Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Abril 3 sa or Huwebes, Abril 3 tuig 2025. Kagkaroon sa aton sininga na vote 2025 countdown. 39 dias na lang 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon inimula gani mo ang Kurman Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Mayor Jerry Treñas wala na sang plano nga magpatol sa kay District Engineer Roy Pacanan. Kay hindi sila kuno iya ka level. Ini kasunod sa nga pagwa sa nga statement sa district engineer nga kung balik-balikan kuno banwa sadtong chimpo nga congressman si Mayor Jerry Treñas way mga ni sa mga business permit kuno tong iya siniya nga mga proyekto kag as of now may mga current projects diri sa syudad sa Iloilo under the city government nga delayed man gani sa bihag nga bahin. Supplier sa illegal nga droga ginatudlo miyembro sa Bureau of Jail Management Dumangas District Jail. Sanding iya sa nadakpan sa bypass operation sa distrito sang Haro. Dumangas District Jail warden no comment. Sa dugang pa nga mga balita kagay impormasyon, environmental groups nagpandam sa city government sa mahimo manginepekto sa waste to energy sa syudad. Ining pagasaylohon ining open dam site diri sa bahin karon sa barangay diri sa may distrito sa Lapazo sa Ingure. Samtang official ballots para sa midterm elections posible subong nga semana i-deliver sa kada lugar diri sa Western Visayas. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Samtang nagapadayon man karon na banwa ang hearing no? May kantanan sa sining pag-aresto sa kay former President Rodrigo Roa Duterte kagapagdala sa iya dito iya sa may The Hague sa the Netherlands. Ara dito ang mga senador karon nga ti makabig naton mga kalyado ni former President Rodrigo Duterte. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Sa iban pagid sini nga mga mainit nga balita national diri man sa aton sini nga pagpangalagad si Vice Presidenta Sara Duterte. Ti grab kuno ang opportunity nga magkapatawaray sila kuno sa iya sining amay sa sining pagkapriso dito iya sa may ICC or sa The Hague sa the Netherlands. Hambal gani sa nga Vice Presidente ti bangod kuno iya sa pagka-priso or pagka-detain sa iya sining amay. Mga kauturan madamo kuno sa kayuhan man nga nadulot sa ila sining pamilya ang pag-ayuhay nila nga duwa sa nga iya sining iya nga utod sa amay nga si Veronica Kitty Duterte kag ti sila mismo sa iya sining amay nagpatawaray man kuno. Unlike iya banwa sa sining nauna na nga mga nangin sitwasyon nga kung sa diin nangin na mainit kag madamo nagpanawagan nga illegal kag papulion kuno dapat si former President Rodrigo Duterte pero subong do hindi namo sina iya ang linyada. Sang Vice Presidente daw kasubong iyang ginakabig pa sini nga nangin positibo sa ila sini iyang pamilya. Ang nangin sitwasyon karon sa iya sini nga amay
Nagpasalamat si former Vice President Duterte sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos bangod nga nagpanumbalik kunong relasyon sa iya sining amay sa nagpanumbalik ang maayo nga pagtamdanay sang Inday Sara kag sang iya sining amay nga si former President Rodrigo Duterte. Suno kay Vice President Sara nakangkon siya kuno no sang mas malawig sining oras agud may istoryahan ang mga personal kag pinamilya sini iya nga mga isyu samtang yara sa sulod sang detention facility sang International Criminal Court. Ti nahibaluan man banwa nga ti si Inday Sara masami dito iya mong nagabisita kaniga sulod sa kay former President Rodrigo Duterte. Indugang pa niya nga ang pinakaulihi kuno nga pagbisita sini Banwa sanay presidente no amo nung pinakamadugay sini nga tiyempo nga nagpabilin dito iya sa the Netherlands. Ginmensyonar mga ni VP Sara nga pisar nga masubo kuno para sa kay former President Duterte nga mapriso dito pero nagpasalamat ini siya nga mas madamo sang oras nga ini sila ang nag-istoryanay sa iya sining amay. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Tino kasubong iya nga mga positive side naman karon ang nagaguluwa. May kantanan sa sining pag-aresto sa kay former President Duterte. Sa aton sini nga mga kabumbo, kag wala na to yang mga mainit man sini nga mga pagbanta or pagplastar or balatyagon sa mga tao nga ginapautwas sa aton sini nga mga kauturan. Bantayan ang dugang sini nga mga detalye kang impormasyon sa aton sini nga pagpangalagad sa gyapon diri sa Bumbuanay Soto dalakuan nga mga balita kang impormasyon karon sa detalye sa nga mga nagapangunang nga mga balita lokal. Bantayan nyo ina pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Abril 3 taong 2025 at 39 days to go bago ang national and local elections. Sa ating mga headlines, Senator Ronald De La Rosa personal na humarap sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado kaugnay sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mga miyembro ng gabinete inistab ang investigasyon. Ang International Criminal Court naman nilinaw na ang naging pag-aresto kay dating Pangulong Duterte ay desisyon mismo ng gobyerno ng Pilipinas.
Sa ating police report, si Buano vlogger na kilala sa pangalang Boy Tapang, inaresto matapos na mambugbog ng kanyang live-in partner. Yung Russian-American vlogger naman nahaharap sa deportation matapos na maaresto dahil sa mga panghaharas na ginagawa doon sa Taguig City. Ang Philippine National Police ay may paalala naman sa mga content creators. Sa balita sa ibayong dagat, si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu dumating na sa Hungary sa kabila ng International Criminal Court arrest warrant na inilabas laban sa kanya. Sa ating balitang palakasan, ang Philippine Basketball Association na kumpleto na ang listahan ng all-time greats sa Philippine basketball. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nilinaw ng tagapagsalita ng International Criminal Court na si Dr. Fadi El Abdallah na desisyon mismo ng mga otoridad ng Pilipinas ang naging pagsuko ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ayon kay Abdallah, may jurisdiksyon ang International Criminal Court sa mga krimen na naganap habang ang Pilipinas ay kasapi pa ng Rome Statute mula yan 2011 hanggang noong kumala sa taong 2019. Sinabi ni Al-Abdallah na para sa International Criminal Court, malinaw ang jurisprudence na may jurisdiksyon ang International Criminal Court sa mga krimen na naganap dito sa Pilipinas na kasapi ng Rome Statute ng naturang mga panahon. Sa ngayon ay nasa pre-trial phase na ang kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinusuri ng mga hukom kung may sapat na basihan ang mga paratang upang umusad sa trial phase. Dagdag naman nitong si Abdallah na kung isa o kaya naman ay higit pa na mga paratang ang makumpirma, maaari nang umusad ang kaso sa trial stage. Sinabi naman ng accredited lawyer ng International Criminal Court dito sa Pilipinas na si Attorney Gilbert Andres sa panayam ng Bombo Radio na wala ng question sa jurisdiksyon dahil naging malinaw na ito mula pa noong nagpalabas ng warrant of arrest at sa mga nakalipas na pagkakataon ay naresolba na ang naturang issue bagamat ito ay isasalang muli dyan sa mga proseso ng International Criminal Court. Narito ang naging bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Attorney Gilbert Andres. Una, meron ba siyang jurisdiction ratione materiae or subject matter jurisdiction, ano? Meron po. Ikalawa po, jurisdiction ratione temporis or yung time jurisdiction. Yung mga charges ba against kay Mr. Duterte dun sa arrest warrant, yan ba po ay napaloob dun sa time frame kung saan naging partido pong Pilipinas? Pasok na pasok po. Nasa kustudiya na po siya ng ICC at sinabi na rin ng ICC at nag-appear na nga siya nung initial appearance po 2 weeks ago. Kaya meron pong jurisdiction ng ICC. Agiyan mga pahayag ni Attorney Gilbert Andres, isa sa mga accredited lawyer sa Pilipinas ng International Criminal Court sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Samantala, isang tagumpay para sa International Criminal Court ang tuluyang pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ayon kay Swiss Ambassador to the Philippines Nicholas Brul. Sa panayam sa ambassador, giniit niyang bagaman ang desisyon ay mula sa gobyerno ng Pilipinas, maituturing pa rin itong tagumpay ng International Court dahil may tsansa na ang korte na litisin ang kaso ng dating Pangulo. Bagaman matatagalan pa kung kailan makikita ang magiging direksyon ng naturang paglitis, masasabi niyang gumagana at nagagamit ang international public law. Sa ganitong konteksto, buuan niya ang suporta ng Switzerland. Iginit din ng Swiss Ambassador na ang International Criminal Court ay isang mahalagang instrumento at ang mga proceedings na isasagawa nito ay isang mahalagang proseso. Kaya tiyak niyang babantayan ng Swiss government ang kabuuan ng pagdinig sa kaso ng dating Pangulong Duterte. Naniniwala rin si Brul na ang paghulong ng kaso ng dating Pangulo ay magpapatunay kung gaano kaepektibo ang International Criminal Court lalo na sa pagdepensa o pagprotekta sa karapatang pantao. Binigyang diin ng ambassador na buo ang suporta ng Switzerland sa International Court at patuloy nitong imomonitor itong mga isasagawang pagdinig ng naturang korte.
Nakatakda sa Setyembre 23 ng taong ito ang confirmation of charges hearing para sa kasong crimes against humanity ni dating Pangulong Duterte. Sa pagkakataong ito, dako muna tayo dyan sa Senado kung saan nagpapatuloy itong pagdinig. Kaugnay naman sa naging pag-aresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Alamin natin yan dahil yung isa ho sa mga malalapit dito kay dating Pangulong Duterte ay present. Personal hong humarap itong si Senator De La Rosa. Ano pa kaya ang mga kaganapan dyan? Alamin natin sa pag-ulat ni Bombo J.C. Galvez. Bombo Dennis, Bombo Victor, personal nga na umarap itong si Senador Ronald Bato de la Rosa sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations. Kaugnay nga yan sa pagkakaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito yung unang pagharap ni De La Rosa sa Senado matapos ang arestuhin ng mga otoridad ang dating Pangulo. Sa panayam, sinabi ni De La Rosa na inimbitahan siya mismo ni Senadora Amy Marcos upang dumalaw nga dito sa nagpapatuloy na investigasyon ng Senado kaugnay sa pagkakaresto kay Duterte. Ayon sa Senador, depende rin daw kung tatanggapin niya yung pag-invoke ng executive privilege dahil na rin sa ruling ng Korte Suprema. Narito, pakinggan natin yung paunang pahayag ni Senador Ronald Bato de la Rosa. We expect sana some clarifications from our resource persons. Hindi, kasi alam naman natin na merong Supreme Court ruling dyan sa sub judice rule na hindi magiging bar yung sub judice rule dito sa ginagawang congressional hearing. Bahagi yan ng pahayag ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Samantala, Bombo Dennis, inisnab ng lahat ng miyembro ng gabinete at ilang opisyal ng gobyerno ang investigasyon ng komite. Batay na rin yan sa ipinadalang letter ng Malacanang na hindi nadadalaw mga ito ngayong araw. Ayon sa tanggapan ni Senadora Marcos, nagkumpirma kahapon ang National Security Council, Philippine Center on Transnational Crime at Department of the Interior and Local Government o DILG, ngunit kanina lamang ay nag-abiso mga ito na hindi nadadalo dahil na rin sa letter na ipinadala ng Executive Secretary Lucas Bersamin. Pinasaringan naman ni Senadora Marcos ang mga hindi dumalong resource person, partikular nga itong mga miyembro ng gabinete. Anya, maaring iwasan daw yung pagharap sa pagdinig ng Senado ngayon, ngunit darating daw yung araw ng paniningil. Muling inungkat ni Marcos yung salungat na posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ni Executive Secretary Lucas Bersamin kaugnay nga sa desisyon kung padadaluhin o hindi itong mga miyembro ng gabinete sa pagdinig. Sinabi nga kasi ni Pangulong Marcos na hindi niya pipigilan itong mga miyembro ng gabinete o yung mga kalihim kung ipatatawag sila upang dumalo ngayon kaugnay sa pagkakaresto sa dating Pangulo. Ngunit pinumpirma ni Senadora Amy, base sa letter na ipinadala ng Malacanang, hindi nadadalo yung mga inimbitang cabinet members sa pagdinig ngayong Abril 3. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senadora Amy Marcos. Ang akin lamang, ang totoo, ang katotohanan ay parang anino. Kahit saan ka tumakbo, palaging nasa likod mo. Ang katotohanan ay parang anino. Wala itong walang liwanag kung walang magpapaliwanag. Secrecy na ba? Hindi na transparency. Ang pag-iwas sa katotohanan ay parang utang na may interes. Habang hindi binabayaran, lalong lalaki ang atraso. Maari mong iwasan ang pagharap ngayon sa araw na ito, pero darating din ang araw ng paniningil. Natanggap ko ang email noong March 31, ang opisyal na liham sa tanggapan ng Executive Secretary Lucas Bersamin na nagsasaad na ang mga miyembro ng gabinete at iba pang mga opisyal ay hindi makikilahok sa Senate hearing ngayong araw. At ang sabi nila, sapat na raw ang sinagot nila noong March 20 at kumpleto at mahusay ang binahagi na impormasyon patungkol sa pagkakaaresto ng dating Pangulo. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senadora Amy Marcos na nagpapatuloy nga ng pagdinig ngayong araw kaugnay nga sa pagkakaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil nga Bombo Dennis, Bombo Victor ay maraming bakanting silya ngayon sa committee room dito sa Senado. Nais nga ipasagpina ni Senador De La Rosa yung ilang opisyal ng gobyerno dahil nga sa pag-isnab sa pagdinig ngayong araw. Kung patuloyan niya na iisnabin ng ehekutibo, yung pagdinig maaari daw mauwi ito sa constitutional crisis. Noon na namang ipinasagpina ng komite sina Air Force Chief Lieutenant General Arthur Cordura at National Prosecution Service Prosecutor General Richard Anthony Fadulion dahil nga sa hindi pagdalo sa naunang pagdinig, subalit sinabi
ni Senate President Chis Escudero na sa halip na sa Office of Sergeant at Arms isumite ay pinaaral muna niya sa legal ng Senado kung ano yung epekto ng pag-invoke ng executive privilege kaugnay nga sa mga subpoena na nalagdaan niya na. Present lamang sa pagdinig ng Senado yung mga abogado mula sa Securities and Exchange Commission at ang academe na si Attorney Alexis Medina. Present din online si Senator Christopher Bongo Dennis. Okay, Bombo JC, ano yung sinasabi ni Senator Amy na darating yung araw ng paniningil? Maglalabas ba sila ng kautusan para pursahan na ipaharap itong mga miyembro ng gabinete o may pagpapatuloy pa ba ng hearing? Dahil ngayon hindi sumipot itong mga opisyal na ito. How about sa susunod? Meron pa bang mga kasunod yan ng mga hearing sa Bombo JC? Bombo Dennis, kaugnay naman doon sa pagpapatawag muli ng pagdinig, kaugnay nga dito sa pagkakaresto kay dating Pangulong Duterte, ito yung malalaman natin kung mag-schedule pa itong si Senadora Amy Marcos dahil sinabi nito sa opening statement of speech niya na darating ngayong araw ng paniningil. So posibleng malalaman natin kung pag naglabas ulit ng subpoena ang Senado o yung komite kaugnay nga dito sa ilang opisyal ng gobyerno, gayon din sa mga executive cabinet members, ay malalaman natin kung talagang silang dadalo dito sa ay kinakasang pagdinig ni Senadora Amy Marcos kaugnay sa pagkakaresto nga dito kay Duterte. So malalaman natin yan. Yan ang patuloy nating tutugay-gayan, Bombo Dennis. Sa oras na to, nagpapatuloy pa yung investigasyon o yung hearing nito ni Senadora Amy Marcos. So malalaman natin kasi balak din ni Senador Ronald Bato de la Rosa na matukoy yung ugat o yung dahilan ng pagkakaresto nga dito kay dating Pangulong Duterte. Dahil paano nga malalaman kung yung malalaman yung ugat kung hindi dadalo o hindi dumalo itong mga ilang opisyal ng gobyerno, gayon din itong mga cabinet members, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo JC. At yan munang update dito sa Senado kasi Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Samantala, mula naman sa Senado, dako tayo sa may bahagi ng Malacanang dahil muling binigyang diin ito na hindi na kailangang dumalo pa itong mga cabinet official sa itungang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations kaugnay sa investigasyon sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Alamin natin ang buong detalye, may balita si Bombo Annalise Soberano. Muling binigyang diin ng Palasyo ng Malacanang na wala ng pangangailangan para dumalo pa ang mga cabinet officials sa ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations kaugnay sa investigasyon sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at pag-turnover sa kanya sa International Criminal Court. Sa isang ambush interview dito sa Palasyo ng Malacanang, ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ang dahilan na nagdesisyon ang Palasyo na huwag nang padaluhin mga cabinet official sa pagdinig ay dahil halos lahat ng mga tanong ng komite ay sakop ng executive privilege. Nakita kasi nila ang mga tanong ng komite sa imbitasyon na ipinadala sa kanila. Dahil dito, sumulat si Bersamin kay Senator Amy Marcos at kay Senate President Chis Escudero na hindi na dadalo sa pagdinig ang mga cabinet officials. Una nang inihayag ni Bersamin na nasabi na at nasagot na ng mga opisyal ang mga tanong sa unang pagdinig. Bukod dito, naglabas na rin kasi si Senator Amy Marcos ng preliminary report hinggil sa nasabing investigasyon. Ngayong araw, muling nagkasa ng pagdinig ang komite ng Senadora. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin. When we learned about the topics, kasi yung invitation ni Senator Amy was quite specific about the topics. So we had a look at these invitation, and we determined that there are many probable or likely topics covered by those matters that would come under yung executive privilege. So it was best to get ahead with a letter to the senator and to the Senate President so that they would be formally informed that in that hearing our cabinet secretaries and other executive officers would be not forced to respond to questions concerning those matters. That's the essence of the Samantala, Bombo
Bombo Dennis, naniniwala ngayon ang Malacanang na malaking bagay para sa pagpapalakas ng defense posture ng bansa ang bibilhing 20 fighter jets ng Pilipinas sa Amerika. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, bagamat hindi niya batid ang detalye sa nasabing deal, ang mga nasabing aircraft ay gagamitin para sa pagpapalakas ng ating depensa. Sinabi pa ni Bersamin, nais ng Amerika palakasin pa ang defense posture ng Pilipinas lalo at nahaharap ang bansa sa mga banta. Nilinaw din ni Bersamin na walang pinupuntiryang target o bansa ang mga bibiling fighter jets ng Pilipinas. Binigyang diin ng ni Bersamin ang pagpayag ng Amerika na makabili ang Pilipinas ng fighter aircraft ay bahagi ng commitment ng Trump administration kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Anya, bahagi ng pag-uusap ni na US Secretary of Defense Pete Hegseth nang magtuto ito sa bansa at ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang gagawing acquisition ng Pilipinas sa 20 F-16 fighter jets. Una lang kinumpirma ng US State Department na inaprubahan na ng Amerika ang pagbenta ng 20 F-16 jets sa Pilipinas. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Sir, on the other issue, the US government said na parang umokay na sila sa pagbili natin ng 20 fighter jets. So ano po yung status nun, sir? Confirm po ba yon na bibili tayo? Paano po yung sistema nun? At yung pondo po nun? Yeah, as far as the details are concerned, I have no awareness of them. But the principle of it, no, that the Americans would give us the material for a defensive force, a defensive stance, that's okay because the details will be worked out still. But that is not for any specific target or state. That is for our defensive posture. So this is a commitment from the Trump administration for President Marcos? It seems to look that way because Secretary Hegseth, I think, had a sit down with Secretary Teodoro. Okay. Si Executive Secretary Lucas Bersamin mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaños Serrano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa ating palatuntunan at sa mga update, malalaking balita ngayong tanghaling ito, bigyan daan muna natin ng isang mahalagang panayam dahil kapiling na ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang isa sa mga opisyal ng Commission on Elections. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines, si Bombo Dennis Amito po ito, together with me, si Bombo Victor Liantino. Welcome to the program, Commissioner Ernesto Maceda Jr., ang head ng Committee on Contrabigay ng Poll Body. Magandang araw po sa inyo, Commissioner. Check natin maya-maya muli, mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong linya ng ating home bisita ngayong tanghaling ito, si Commissioner Ernesto Maceda Jr., ang head ng Contrabigay Committee ng Poll Body. Nariyan sa ating linya. Commissioner, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali, Dennis, Bombo Victor, at sa lahat ng ating tagapakinig. Commissioner, makikikumusta ho kami doon sa bilang ho ng mga vote buying incidents na natatanggap ho ninyo, yung mga reports. At may naitala na ho daw na I think mga nasa 30 na yata yung initial na mga nasa data. Nadagdagan ho ba ito o ito ho dito lamang sa Metro Manila area o nationwide na ho ito, Commissioner? Well, as of this morning, abot na ho ng 38 ang total reports. Dito ho yan sa COMELEC Main. Hindi pa ho nako-consolidate yung statistics coming from the regional and provincial offices, no? Ang bulk ng report ay nasa vote buying pa rin. Pero alam po ninyo na bahagi na ng aming focus starting this year ay yung tinatawag nating abuse of state resources. At ang breakdown actually no 38, 23 ang vote buying reports at 15 ang abuse of state resources report. Ngayon, kung gusto nyo ba ng breakdown ng areas?
because I can supply you also with the top 3, no? NCR pa rin ho ang front runner with 9 total reports, and then ang kasunod ho niyan ay yung dalawang itinuturing na parang mega NCR na rin, yung Region 4A at yung Region 3, where we are getting up to 6 reports per region, no? So together, that's almost 50% of our reports just come from these 3 areas. Another question, Commissioner, is nais po namin malaman yung progress po nito sapagkat napaka-importante after filing kung ano yung monitoring dun sa progress ng mga kaso. Baka kasi matambak dyan sa inyong tanggapan o kaya naman ay talagang kung marami pa yung mga isasampang reklamo. Ano hong nakikita ng inyong komite na kahahantungan ho nito? May filing ho ba ng kaso na gagawin ng inyong pong tanggapan o kaya naman disqualification case para ho dito sa mga kandidatong involved? Well, importante ho dyan sa aming complaint center yung pag-evaluate ng completeness and sufficiency of reports. Dahil alam ho natin, hindi naman ho uusad ito kung kulang-kulang din naman ang ebidensyang binabasehan natin. Kasi karamihan ng kaso, kailangan ng case build-up. Yan ho ang katotohanan. Yan ho ang realidad. Para ho maging matagumpay ang kasong isasampa, whether this is disqualification or election offense. Kung kaya ho, nakipag-ugnayan na rin ho ang committee sa ating Integrated Bar, sa Philippine Association of Law Schools, sa ating mga Citizens Arms. Lahat ho yan tumutulong on the ground sa aming local kontrabigay complaint centers, no? So right now, hindi pa ho namin masasabi kung ano ang kararatnan, but if you're asking how we monitor at kung may nadidisqualify ba, well, from 2023, no? This is the Barangay and Sangguniang Kabataan elections. 5 ho ang nakasuhan natin ng election offense. Now, as for winning candidates who were not allowed to sit kasi ho meron silang pending disqualification case, napakarami din ho nun. And maging yung mga matataas na posisyon sa gobyerno, I think you're aware that there are 2 governors that we unseated on the ground of abuse of state resources. Ito yung paggamit nila ng mga pag-aari o pananalapi ng pamahalaan para sa sarili nilang kapikinabangan, no? So that's what we can tell you regarding the monitoring and progress of cases. Okay, ang akin hong katandem, si Bombo Victor Liantino. Meron din hong mga katanungan para po sa inyo, Commissioner. Bombo Vic, with your questions. Yeah. Commissioner, magandang tanghali po. On my part naman, gusto ko lamang pong malaman, compared po noong nakalipas na halalan, hinggil ho dito sa ganitong bilang ng mga reports na natatanggap ho ng inyong komisyon, mas marami ba ito o mas kakaunti ngayon? Well, it's too soon to tell dahil nandito pa rin ho tayo sa first week of the local campaign, yung 38 nga ho na natanggap natin, dito pa lang ho yan sa main. So that doesn't mean na that's purely NCR, pero ibig sabihin, hindi pa ho na itatala dyan o nare-reflect yung mga reklamo sa regional and provincial offices. You know, the public, they're eager to report even before the start of the campaign period. Kung kaya itong bilang na ito, kasama rin ho dyan yung mga nagsusumbong, nagre-reklamo kahit pa man ang kanilang target, mga local candidates, and the local candidates prior to March 28, meron ng ginagawa na mukhang bumibili ng boto, pero since hindi pa campaign period nun, hindi pa talaga sila paaring panagutan, no? But just to give you a comparison or a contrast, noong 2022 national and local election, ang total reports na natanggap ng COMELEC ay 1,226 nung natapos ng eleksyon. Itong 2023 ng Barangay and Sangguniang Kabataan, ang total reports na natanggap ay 375 at the end of the exercise. Sa ngayon, nasa 38 pa lamang tayo. So if you go by a comparison of whether more reports are coming in now, I would say that it doesn't look like mas marami ngayon. So how do you attribute that? Would you attribute that to
a higher awareness? Mas marami bang natatakot? Hindi pa natin masasabi. But we would like to think that people are more vigilant nowadays and more jealous of their rights as of the voting public. Nabanggit nyo kanina, Commissioner, hinggil doon sa mga ginagawang case build-up para mapalakas na sakali man na maghahain ng kaso doon sa mga politiko, mga tumatakbo na may ulat nga na nagbibigay o namimili ng boto. Hindi natin may pagkakaila, Commissioner, na meron talagang mga politiko na lantaran mamili ng boto kahit dahil sabihin na natin sila yung mismong may control sa probinsya o doon sa mga LGU. Ngayon, paano po natin i-validate itong mga information na ito, itong mga report ho ninyo na matatanggap mula doon sa ating mga o itong mga nagbibigay ng report, gayong mahirap makakuha ng impormasyon at itong politiko na to, say for example, ay may control mismo doon sa isang lalawigan o isang lokal na pamahalaan? Well, ang ating mga membership ng Kontrabigay Complaint Centers and Kontrabigay Committees on the ground ay hindi lamang yung mga election officials natin. Nandyan din ho ang PNP, AFP, sorry. Lahat ho ng aming kasama sa whole of nation approach, hindi lamang dito sa itaas, pati sa baba. So they're very eager, yung mga citizens' arms, yung mga law schools. Makikita nyo sa individual social media pages in each region, talagang sineselebrate nila ang kanilang pag-commence ng kanilang kontrabigay campaign. So sa kanila pinapaabot sa ating mga kababayan na kailangan ho para maging matagumpay ang ganitong kampanya, talaga ho sanang makilahok kayo, umasa kayo ng inyong mga nasasaksihan kapag pinaabot sa amin ay aming maaksyonan. Mas maganda ho kung sakaling may na masdan kayo at nakunan ng litrato o ng video, sana ho may context, sana ho may narrative para hindi lang siya dadating sa amin na litrato lamang kunyari ng 500 pesos na sa kamay ng isang tao. Ano ibig sabihin ho nun? That's just a photograph of money in a person's hand, no? But if it is accompanied by an affidavit saying that ako si Juan de la Cruz, inalok ako ni kandidatong June whatever ng ganitong halaga at pinapangako sa akin na kung bumoto lang ako para sa kanya, ganito o ganon. Kung ganon ang aabot sa aming mga ebidensya, talaga makakakilos at makakausad. Ayan ho ang dahilan in the past kung bakit hindi masyadong walang kinahihinatnan masyado ang mga report dahil kapag hinihingan na ang ating mga kababayan na magbigay ng mga ebidensya, parang either tinatamad sila, natatakot, or feeling nila nagawa na nila ang kanilang katungkulan bilang mamamayan dahil sila ay nagsumbong. Please know that even though we are eager and we are prepared to take whatever action, hindi naman ho tayo pwedeng basta-basta na lang mag-akusa o magtanggal ng kandidato o magpakulong ng kandidato kung wala naman hong sapat na ebidensya. So kung meron ho kayong mga litrato o video o relevant information, ipadala niyo ho sa amin. You can even use our social media outlets, our Facebook page, facebook.com, COMELEC CKB, our local Kontrabigay complaint centers. We have an email, committee.kontrabigay@comelec.gov.ph, and we have our Globe and Smart cell phone numbers which you can access in our website. Finally, siguro Commissioner, para ho dun sa ating mga kababayan, meron ho ba kayong kumbaga whistleblower protection na gagawin o ino-offer kung talagang lalo na kung malakihan yun hong kanilang impormasyon na may lalahad po sa inyo? Alam niyo, dalawa ang aming ang aming inintroduce ukol sa bagay na yan. Number one, tama kayo, meron whistleblower provision. Kadalasan lalo na sa vote buying scenario, meron hong nag-aalok at meron hong inaalok. Ang inaalok is the voter. May whistleblower tayo provision dito na because mostly it's the voter of course who will bring a complaint, no? At kapag siya ay magsampa ng kaso, kahit na siya ang inalok o siya ang tumanggap, makakasiguro siya na hindi siya mapapabilang sa aming sasampahan. Pangalawa, meron din ho sa aming resolusyon
na lalo na dyan sa sinabi nyo na kapag malaki-laki, no, o sensitibo yung hinahabol mong target, meron din tayong access to the Witness Protection Program of the DOJ. Isa ho yan sa mga pinag-usapan namin sa aming Memorandum of Agreement with the DOJ na for purposes of election offenses, for vote buying, yung mga magsusumbong under these provisions, kung kailangan ng protection under the Witness Protection Program, tutulungan ho ito ng DOJ. With that, maraming salamat po, Commissioner, sa mga butil ng impormasyon na ibahagi po ninyo ngayong tanghali. At patuloy ho namin i-monitor ito pong mga development ng mga kaso dyan po sa inyong tanggapan na idinudulog ng atin po mga kababayan. Thank you so much and more power po sa inyo. Salamat sa Bombo Radio. Salamat sa inyong pakikipag-ugnayan po sa amin at pakikipagtulungan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Commissioner Ernesto Maceda Jr., ang head ng Committee on Kontrabigay ng Commission on Elections. Kaugnay pa rin ho dito sa usapin ng mga vote buying na napakaaga pa ho, ay talagang kabi-kabila na. 38 cases. Ito ay Metro Manila area at yung mga karating na lugar pa lamang. Hindi pa ho nakakarating yung mga sumbong galing doon sa mga lalawigan dahil may mga verifikasyon pa na ginagawa. Tuloy tayo sa ating mga balita. Pinalitan na ng ang Provincial Director ng Abra Police Provincial Office. Kasunod ho yan ang serye ng pamamaril sa naturang probinsya. Kumalala hanggang 20 insidente mahigit ng mga pamamaril ang naitala sa naturang probinsya mula noong Enero ng taong kasalukuyan hanggang nitong buwan ng Marso. Sa kabila nito ay may mga ipinatupad na mga nationwide gun ban, ngunit may mga nakakalusot pa rin na nagbibitbit ng armas. Pinalitan ni Police Colonel Froilan Lopez si dating Police Colonel Gilbert Fatigue at yan ay dahil nga sa paninilbihan niya bilang Provincial Director sa naturang probinsya sa loob lamang ng 3 magkakasunod na buwan. Si Lopez ay miyembro ng Philippine National Police Academy Class of 1998 habang ang kanyang pinalitan na si Colonel o kanyang pinalitang dating hepe ng naturang probinsya ay miyembro naman ng Class of 95. Una nang nagbabala si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia dyan sa mga opisyal ng lalawigan ng Abra dahil naman sa serye ng mga pamamaril mula pa noong bago magsimula ang nationwide campaign. Ang naturang probinsya kasi ay dati nang nasa ilalim ng COMELEC control noong taong 2022 presidential elections at 2023 barangay at sangguniang kabataan elections dahil na rin sa mga serye ng barilan habang nasa kalagitnaan ng election period. Samantala, inatasan ng bagong Department of Information and Communications Technology Secretary Henry Roel Aguda ang lahat ng mga undersecretaries, assistant secretaries at directors ng kanilang ahensya na magpasa ng courtesy resignation. Sa inilabas na memorandum na dapat ay may makapagsumite ang mga ito ng courtesy resignation ng hanggang Abril 4. Layon nito ay para mapalaya siyang makapagbigay ng mga duties and responsibilities sa iba. Magugunitang itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Aguda sa posisyon matapos ang pagbibitiw sa pwesto ni dating Secretary Ivan John Uy noong Marso. Isaan niya sa specialty ni Aguda ay ang digital transformation, digital banking at financial crimes. Kuha pa tayo ng mga karagdagan report mula dyan sa Commission on Elections. Itong COMELEC mga kabombo, ipagpapatuloy yung internet voting sa mga overseas Filipino workers hanggat wala pang pasya ang Korte Suprema kahit na may mga humaharang ho dito. Ang poll body at University of the Philippines nagsanib puwersa naman para sa ilang digital transformation program para sa halalan. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Victor, sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na ipagpapatuloy pa rin nila ang kanilang paghahanda para sa online voting na isasagawa sa 77 na post sa Abril 13. Ito ang naging pahayag ni Garcia kasunod ng pag-file ng PDP laban sa Korte Suprema ng pagpapahinto sa isasagawang online voting ng COMELEC para sa mga overseas voters.
Anya, handa silang tanggapin ang naturang dokumento mula sa nag-file at pag-aralan, ngunit hanggat wala pang desisyon, tuloy lang ang kanilang paghahanda sa online voting katulad na nangyayari ngayong pre-enrollment. Dagdag pa niya, naniniwala ang poll body na magiging mataas ang voters turnout sa overseas voting sa tulong nitong online voting. Ito ay kumpara sa mababang datos sa dalawang mode lamang ng voting noong nakaraang eleksyon. Kaugnay pa nito, mas mababa rin ang nilalaan na budget sa internet voting kaya mas makakatutulong ito sa pagbabudget ng komisyon. Kasama rin sa Overseas Voting Act na maaaring mag-explore ang komisyon na iba pang mode ng pagboto. Sinigurado ng COMELEC na hindi sila nagkulang sa magpapaalam na isasagawa nilang online voting magmula sa Senado hanggang sa Kongreso. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Po kami naharapin yung kaso na i-final sa amin dyan sa Korte Suprema upang magkaroon po ng interpretasyon kung talaga bang tama o mali ang COMELEC. But as of now, the COMELEC will proceed with internet voting in 77 posts abroad. In 16 posts ay ang pagboto natin gamit ang ating mga makina. In 77 posts, handa na po. Sapagkat 18,000 magna 19,000 na po ng mga kababayan natin ang kasalukuyang nag-i-enroll sa ating sistema. Sa 1.241 million ng mga botante natin abroad. At so far naman natutuwa sila doon sa ating doon sa enrollment at doon sa pagpapractice nila gamit ang sistema. Pinapaalala ko po sa lahat at kahit po doon sa nag-file na dahil po sa paghahanda po natin, ang pagboto po ng mga kababayan natin abroad ay gagawin na po ngayong darating na 13 ng Abril. Samantala, ipinahayag din ng COMELEC ang kanilang kahandaan kung sakali man naaprubahan ito ng Korte Suprema. Anya, mabilis silang makakapag-imprenta ng mga gagamiting balota at madali lamang na makapagpapadala ng mga makina dahil na rin sa mga pasobrang automated counting machines. May 16,000 na reserbang makina at 93 posts lamang ang kailangan na padalhan. Kaugnay niyan, pakinggan muli natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ano naman po kami na excess ng mga makina? Remember po, sinabi ko may 16,000 na excess na makina kami. Meron lang naman po tayo more or less na 93 posts abroad. So kahit magpadala po kami ng tigit-tigisang makina, kahit pa nga po may contingency, yung mga balota naman po napakadali namin imprenta kung sakasakali ang mga balota. Pero tatandaan po ng lahat na ang pagboto sa abroad ay isang buong buwan. Mula po ito, tatagal po ito mula po sa Abril 13 hanggang Mayo 12. So kasabay na kasabay ang katapusan noon sa mismong araw naman ng pagboto dito sa ating bansa. So sana nga po naging maaga yung kanilang petisyon para lang po kahit paano hindi rin po maimbierna yung ating pong paghahanda. At syempre ngayong umasa na yung mga kababayan natin abroad na makakaboto sila gamit ng kanilang cellphone, laptop at iPad. Kasalukuyan nang isinasagawa ang pre-enrollment ng mga overseas voters para sa internet voting na magsisimula sa Abril 13. Sa iba pang balita, Bombo Dennis Bombo Victor, ngayong araw din isinagawa ang pagpirma ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng poll body at University of the Philippines para sa pagsulong ng digital transformation ngayong eleksyon. Naniniwala ang komisyon na dahil sa pagpasok ng teknolohiya, mas mapapanatag ang mga botante lalo na pagdating sa pagbibilang ng boto. Dagdag pa niya na magiging epektibo lamang ang digital transformation kung walang naiiwang botante o Pilipino ngayong halalan. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong isang Russian-American vlogger abay naharap ngayon sa deportasyon matapos maaresto dahil sa pangharas sa ilang individual dito ho sa may bahagi ng BGC. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo Kelly Cordero. Nakatakdang i-inquest ngayong araw, ilagay sa immigration blacklist at nahaharap sa deportation ang Russian-American vlogger na si Vitaly ayon sa Bureau of Immigration. Kasunod ng pagkakaaresto sa dayuhan matapos maharap sa patong-patong na reklamo ng panghaharas sa ilang individual sa Bonifacio Global City. Viral online ang pang-aagaw nito ng sombrero, motorsiklo at baril sa mga security guards, pagkuha ng electric fan sa isang restaurant at pagprank na kunwari ay mga hold up at marami pang iba. I'm gonna fucking rob you if you keep walking away.
I want to give you money. No? Okay. Okay, because you got a COVID mask, you liberal. Go get your vaccine. Come here. I have a question for you. Can I give you a kiss? No, I have a question for you. I'm the new general in town. Charlie, they down in Dispatch. I'm a homosexual. That's my only fan left in the chat. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Bureau of Immigration ng naturang foreigner at sa oras na mailagay ito sa blacklist ay hindi na ito papayagang makapasok muli sa bansa. 2 guard ang nag-file ng unjust vexation in relation to Republic Act 10175 habang ang isa naman ay nagsampa ng theft at unjust vexation. May nagsampa rin ng attempted theft at ang isa naman ay theft ang isinampa. Paalala ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group maging responsable sa mga content na ginagawa online at siguruhing tama at hindi ito mapanira. Hinihimok din ng otoridad ang ilan pang biktima ng vlogger na magsampa na ng reklamo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung head ng Special Operations Group ng Metropolitan Manila Development Authority na si Gabriel Go, nag-public apology na sa National Police Commission dahil sa naging pamamahiya nito sa isang official ng Philippine National Police sa isinagawang clearing operation dyan sa Quezon City. Alamin natin ang update mula kay Bombo Bea Pinisa. Personal na humingi ng paumanhin sa opisina ng National Police Commission si Metropolitan Manila Development Authority Special Operations Group Head Gabriel Go tungkol pa rin sa naging asal nito sa pagsita sa isang kawani ng pulisya sa isang ikinasang clearing operations sa bahagi ng Quezon City. Sa kanilang talakayan kasama si Napolcom Commissioner Attorney Rafael Calinisan, humingi ng dispensa si Go at sinabing ang mga naging aksyon niya ay pawang nadala lamang ng emosyon dahil anya ang kanilang trabaho ay palaging nasa lansangan simula umaga hanggang gabi. Hindi anya intensyon ni Go na magkaroon ng mga hindi pagkakaunawaan at mangyari ang mga hindi dapat kahinatnan ng clearing operations ng kanilang ahensya. Mali din anya na isama ang emosyon sa trabaho na siya nakakaapekto sa kanilang isinagawang operasyon. Direkta ring humingi ng tawad si Go sa pulis na kanyang nasita sa clearing operations para sa kanyang naging pakikitungo at naging approach dito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni SOG SP Gabriel Go. Yung involvement ng aming operasyon na kung saan nagkaroon po ng hindi maganda pakikitungo ang aming operasyon na headed by me personally po, MMDA Special Operations Group with our uniform personnel po natin, si Captain Felipe po. So first and foremost po, alam naman po natin, gusto ko rin po i-ano po sa inyo na yung trabaho ko po it's not a job na araw-araw requires me to be. It requires me to be on the road every day, from morning until evening. So, pero hindi po tama na we involve emotions. It should not be emotional in such a sense na it will get ahead of us. Matatandaan naman na na-call out ang SOG head dahil sa naging pakikitungo nito sa mga pulis na kanyang sinita sa operasyon at isa na sa mga pumuna nito ay si Senator JV Ejercito at si Napolcom Commissioner Attorney Rafael Calinisan. Ani Commissioner Calinisan, huwag sanang makakalimutan na magkaroon pa rin ng humanity sa pagkakasa ng mga operasyon bilang pakikisama at respeto na rin sa mga ito bilang bahagi ng mamamayan ng bansa. Nagpapasalamat naman si Commissioner Calinisan dahil naisipan na anya ni Go na humingi ng tawad sa mga nasaktan ng kawani na pulisya dahil sa naging pamamahiya umano ni Go sa isang uniform personnel. Anya, sana sa pamamagitan nito ay maghilom na ang mga emosyon ng galit at mga nasaktang damdamin ng mga pulis at tinayak naman na hindi ito isang personal na atake. Tiniyak din ng Commissioner na hindi magbabago ang pakikitungo ng Napolcom at ibabang institusyon ng pulisya sa MMDA at patuloy pa rin anya nilang poproteksyonan ang mga kawani ng MMDA at magpapatuloy anya ang kanilang serbisyo sa publiko. Pakinggan natin ang mga bahagi na pahayag ni Napolcom Commissioner Commissioner Calinisan. All you had to say was thank you. All you had to say was sorry. And here you are right now. I salute you. Thank you very much. From the bottom of my heart, nabanggit mo rin, this is not personal. Totoo lang, sabi ko nga sa'yo, pwede ko na palagpasin ito na Saturday pa eh. Pero the institutions were hurt.
My family was hurt. My family of policemen was hurt. Sana nananalangin ako sa araw na to, sa iyong paglutang at sa iyong pagsabi ng thank you at pagsabi ng sorry, maghilom na ang mga sugat na nagawa at sana maka-move forward na tayo. Huwag kayong mag-alala sa MMDA kasi hindi naman magbabago ang relasyon ng PNP na Pulcom sa MMDA. We are your partners and we will still protect you. Public service continues. Samantala, tinanggap na ng personnel ang patawad na hiningi ni Go, ngunit sa kabila nito ay maaari pa ring itutuloy ang mga pagsasampa ng kaso nito upang magsilbihan niyang aral at awareness sa mga ahensya na magpapatupad ng mga operasyon na mayroong tamang aksyon at tamang pamamaraan para magpatupad ng kanilang mandato. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, dako naman tayo dyan sa may bahagi ng Korte Suprema sapagkat itong ilang samahan, individual at grupo ng mga overseas Filipino workers naghain ng petisyon sa Supreme Court laban sa Commission on Elections. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo Grant Hilario. Naghain ng petisyon sa Korte Suprema dito sa lungsod ng Maynila ang ilang individual, samahan at grupo ng mga overseas Filipino workers laban sa Commission on Elections kung saan kanilang isinumite ngayong araw ang petition for prohibition and mandamus upang hilingin sa pinakamatas na hukom na ipatigil ang nakatakda sa ng online internet voting ng mga Pilipino na nakasalukuyang nasa abroad. Nakasaad sa kanilang dokumentong ipinasa at isinumite sa Korte Suprema na ang panalangin na agarang maglabas ang pinakamatas na hukom ng Temporary Restraining Order o TRO at writ of preliminary injunction para sa kanilang hiniing. Ayon sa isa sa mga petitioners na si Attorney Israelito Torion, labag umano sa batas ang ginagawang hakbang ng Commission on Elections, partikular sa pagsasagawa ng online voting sa darating na Abril. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Attorney Israelito Torion, isa sa mga petitioner. So pinag-aralan po namin and we found out na yung Commission on Elections resolutions na ipinalabas nila starting with 11061 on overseas Filipino voting system, medyo depektibo po. Kasi po, i-summarize ko na, wala pa pong batas on online voting. Wala pang batas. Dahil dito, kaugnay sa isang petisyon for prohibition and mandamus ng kanilang panig, mariin pang sinabi ng isa sa mga petitioner na si Attorney Torion na kanilang hihintayin ang magiging resolusyon ng Korte Suprema tungkol sa kanilang hinaing. Narito muli ang tinig ni Attorney Israelito Torion, isa sa mga petitioner ng naturang dokumento. By Republic Act 9369 and now 8436 has been implemented, re-implemented even if this is in clear violation of an existing law. So our prayers, therefore, is that mandamus to compel the Commission on Elections to implement Section 31 of Republic Act 9369 and to issue resolutions, an appropriate resolution for the implementation of the same. Live mula dito sa Korte Suprema, lungsod ng Maynila, Bombo Grant Hilario para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Sa pagkakataong ito, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Ang Commission on Elections, mga kabombo, ay nagbabala doon sa posibleng diskwalifikasyon at pagkakakulong doon sa mga kandidatong lalabag sa mga campaign ban, lalo na sa panahon ng Semana Santa. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Muling pinalalahanan ng Commission on Elections sa COMELEC ang mga kandidato sa darating na May 12 national and local elections, pati na rin ang kanilang mga taga-suporta na mahigpit na ipinagbabawal ang pangangampanya sa Abril 17 o Huwebes Santo at Abril 18 o Biyernes Santo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, hinibok ni Attorney Dennis Ausan, Director ng COMELEC Region 6, ang mga kandidato at kanilang supporters na magpahinga ng 2 araw mula sa kampanya at igalang ang kabanalan ng okasyon.
Kasabay nito nagbabala rin ang opisyal sa mahigpit na parusang ipapataw sa sino mang susuway. Anya, diskwalifikasyon at pagkakakulong ang naghihintay sa mga kandidato na lalabag sa kautusan. Batay sa COMELEC Resolution No. 10695, bawal ang anumang campaign activity tuwing Huwebes Santo at Biyernes Santo. Muling ipagpapatuloy ang kampanya sa Sabado, Abril 19. Based sa applicable nga resolution, ang pagkampanya sa Huwebes, Biyernes Santo ginabawalan. Kung magkampanya in those 2 days, that is called as prohibited campaigning. Magkampanya sila during those 2 days, then it is still an election offense. Si Attorney Dennis Ausan para sa The Vote 2025 update ng Bumbo Radio Philippines. Ito si Bumbo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio Bumbo! Ito namang Cebuano vlogger na kilala bilang Boy Tapang abay inaresto matapos mambugbog ng kanyang ka-live-in partner. Alamin natin ang buong detalye. May balita ang Bumbo Radio Cebu. Inaresto ang Cebuano vlogger na si Boy Tapang sa Alcoy Police Station matapos inireklamo ng kanyang ka-live-in partner na umano'y nambubugbog. Inireklamo si Ronnie Suwan alias Boy Tapang, 25 anyos ng kanyang ka-live-in partner na si Cristina Morales, 21 anyos, dahil sa natamong mga pasa at sa pag-abuso nito. Personal na pumunta ang biktima sa police station pasado alas 12 ng hating gabi at nagsumbong dahilan upang agad respondihan ng mga pulis sa Alcoy. Base sa salaysay ng biktima na habang nandoon sila sa bahay ni Boy Tapang ay nagkaroon sila ng pagtatalo dahil sa umano'y vape na nakita sa mga gamit ng sospek na umantong sa pisikalan. Binugbog-an niya ng sospek na maraming beses ang kanyang balikat, tiyan at iba pang parte ng kanyang katawan hanggang sa nagkaroon ito ng maraming pasa. Ibinahagi rin ni Morales na hindi ito ang unang beses na nabugbog dahil noong buntis pa ito, nakatikim din ito ng pambubugbog. Ngunit nangingibabaw ang takot at pag-ibig sa kanya dahil mas pinili na lang nitong manahimik. Gayonpaman, natagalan ito bago makapagdesisyon na magsampa ng kaso. Sa naging panayam ng Bumbo Radio Cebu kay Police Captain Jerry Magsayo o ICPNP Chief sa Alcoy, kung saan sinabi nito na makakapiyansa na ito ngayong araw na ito sa halagang 3,000 pesos. File up po natin yung kaso ng physical abuse in relation to Republic Act 9262. Tapos, nag-recommend yung korte na magpiyansa siya ng 3,000 pesos. Dito po sa sa balikat niya at sa right side abdomen, mga pasa siya, pangbubugbog ni Tapang. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Nathaniel Sandoval para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio Bumbo! Samantala, sa bahagi naman ng Negros Oriental, isang lalaki ang napagkamalang magnanakaw, binaril, patay. May balita ang Star FM Cebu. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang lalaki na binaril patay kahapon, Abril 2, matapos na pagkamalang magnanakaw sa liptong bayan ng Valencia, Negros Oriental. Nakilalang biktima na si Alice Jasper, 36 anyos at residente ng Bakong, Negros Oriental, habang ang 80 anyos na sospek ay nakilalang si Peter na residente ng nasabing lugar. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Captain Donico Angeles, Office in Charge ng Valencia Police Station, ibinahagi nito na batay sa kanilang inisyal na investigasyon na pagkamalan umanong magnanakaw ang biktima dahilan kaya binaril ng sospek. Nagtamo ito ng tama ng bala sa dibdib na nagresulta sa kanyang pagkamatay. Napag-alaman din na nagpalitan ng mensahe ang biktima at ang pamangkin ng sospek dahil gusto pa umano nitong makita at makatabing matulog. Ayon pa, pumasok ang mga ito sa kwarto at nahiga, ngunit ang napansin ng suspect na may ibang taong kasama ang kanyang pamangkin ay agad nitong hinanap ang kanyang .22 caliber na firearms at binaril ang biktima dahil pa sa pag-aakalang ito'y isang magnanakaw. Napag-alaman din na ang nasabing baril na ginamit ng suspect ay hindi lisensyado. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng pulisya si Peter at naharap ito sa kasong homicide at COMELEC gun ban. Paalala naman ito sa publiko na kahit pa man hindi panahon ng gun ban, ay dapat ugaliin na dumaan sa tamang proseso at magsumite ng mga dokumento nang sa gayon ay maging legal ang baril na nabili at gamitin lamang ito sa wasto at kung kinakailangan. Nag-admit naman niya, ma'am, na siya yung
bumaril ma'am kay napagkamalan niya man talaga na ma'am na magnanakaw kasi hindi niya kilala yung ma'am yung tao tapos pumasok dun sa kwarto nila ma'am. Parang nalimpungatan ba siya? In-interview namin yung pamangkin ng suspect. Ang sinabi niya ma'am na ang relasyon nila nung victim is inaya niya tong ma'am yung victim doon sa bahay nila, doon sa bahay nung rin ma'am ng suspect. Yung setup kasi nung kwarto ma'am, magkasama yung suspect tsaka yung pamangkin niya sa isang kwarto pero magkahiwalay lang ng higaan. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Kylie Cristal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, marami pa ho tayong mga balita. Maaari po ninyong ituloy ang pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. So kaya naman ay mababasa ito sa pamamagitan ng official website ng Bombo Radio Philippines ang www.bomboradio.com. Maaari din po ninyong matunghayan ang mga balita sa pamamagitan ng Bombo mobile app. Nariyan din ang YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Diyan sa Hilagan, Luzon, maaari ho itong masubaybayan kahit kayo na doon sa bahagi ng Mindanao o Visayas. Ang mga programa ho dyan, hatid ng ating mga himpilan. Para sa mga nag-aabang ng mga kaganapan dyan sa lalawigan ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Radio Dagupan. Habang sa Cordillera Administrative Region, nariyan ho ang Bombo Radio Baguio. Diyan sa parte ng Albay at iba pang lugar sa Bicol Region, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi. Samantala, marami pa tayong mga istasyon dito sa may bahagi ng Luzon kung saan maaaring yung tunghayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Siyempre, sa pamagitan niyan ng Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union. At para ho sa mga Bicolano, nariyan rin ang Bombo Radio Naga. Sa pagkakataong ito, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Standby sa aton sining nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon sa aton man sining nga pagpangalagada.
Karon bantayan nyo man mangin kaupon naton diri aton sining Bombo International Correspondent direktamente dito iya sa may Qatar. What's the latest sa sining mga OFW, mga overseas sa Filipino worker nga ginpang detain bangod sa ginaaligar sining iyang wala sang sang pagpanugot sa pagpatigayon man sang pagtililipon. No, ini sa gyapon mayara sang in connection sa sining pag-detain kag pagpanawagan sang pagpapauli sa kay former President Rodrigo Roa Duterte dito iya sa may the Netherlands. No, may mga supporters ang mga Duterte gani ini sila ang nagpatigayon sang isa iya kapag tililipon. Ugaling sa mga pagsulundan dito iya sa Qatar, wala ini ginapanugutan. Rason nga ti, kung madumduman nyo pa, sang damlag lang may mga nagkala-detain dito nga mga overseas sa Filipino workers. Di balon naton kung anong latest diri karon diri man sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Standby, check naton si Bombo Angel Tan sa yaman sini iyang follow-up report. Ini karon na may kang tanan sa statement or sabat ni Mayor Jerry Treñas nga hindi na siya kuno magpanaog sa level, hindi na siya magsapak sa kay Iloilo City District Engineer Roy Pacanan sa nangin sabat ni Engineer Pacanan sa letter nga ginpadala sa city government nanungod sa sining mga delayed projects. Sa aton sining mga kabumbo, ti ko ninyo pa madumduman nag-reply si District Engineer Roy Pacanan sa aton sining mga kabumbo kag iya sining gin pahayag nga way kuno iya sang balasihan ang statement sang alkalde, no, kay makapila na kuno ka beses nga ini sila ang Iloilo City District Engineering Office ang nagakomply sa kung ano man ang mga kinahanglan sang city government, pero ang nagakos kuno sang delay way isang liwan kunti amo man ang mga taga city government. Dugang pa sang district engineer sila nga ti sadtong chimpo gani ni Mayor Jerry Treñas bilang kongresista. Ting mga projects under sa Iloilo City District Engineering Office, why man to sa mga business permit? Kaya kung lang taon nyo, ang mga current project subong sa city government, yung damo man delayed. Yung balsang alkalde niya. Hindi ko yung magpanaog sa imo sining level, hindi na ko yung magsapak sa imo. Yari bala ang follow-up report ni Bombo Angel Tan. Bombo Angel, please go ahead. Bombo, siya mula na sa plano si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga magpapanaog pa kung magpatol diri kay District Engineering Head Engineer Roy Pacanan kay para sa iya do ang iya sinido ang iya bala nga pagpati man ni Mayor Jerry Treñas no to in the worthy sa attention niya ang engineer sa atin diri pagpakiangot man kay Mayor Jerry Treñas igin pahayag nga dapat man lang diri ang obra ko ni Engineer Roy Pacanan nga sabto niya ang letter sa mga superior niya kay hindi man directly kuno si Mayor Jerry Treñas ang nagpasabat sa iya Bombo Cham kay ang mga letter diri nga padalaman ni Mayor Jerry Treñas o kung sa city government is ang paagi ini siya kay city administrator Mr. Melchor Tan hindi kay Mayor Jerry Treñas nga pagsurat bala Bombo Cham dapat diri kuno nga obrahon ni Engineer Pacanan sabton niya ang sulat ni Engineer Saniboy Oropel at the same time si Secretary Bunuan regarding sa sining mga unfinished projects nila
kag ang ining sitwasyon man sang mga multi-purpose gym kag Malimir Tranyas wala man siya kuno isang labot sa operasyon sang DPWH kay hindi man siya ang superior ni Engineer Pakanan para sabton niya at the same time nagapati diri si Mayor Jerry Tranyas bombot siyam nga kung amo sina ang pagpanabat kag ang mga statement man Engineer Pakanan sino gidabi siya nga para kakson or bawion ang declaration nga persona non grata bombot siyam kag for the very first time according to Mayor Jerry Tranyas subong lang siya kuno nakasulapo sa isa ka district engineering office nga daw may problema bombot siyam. Pamatian ta balang kabahin diri sa nga nanging pahayag man ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas sa atong interview. Sulat, hindi ba si Beltor to sulat? Kaya sa paksi niya, he is below my stature. Mayor, ang hambal niya, sir, yung paintindi ito sa imo, sir, sa memorandum ng Sabatya kay Engineer Oropel, sir, ang lump sum bala, sir. Siya yung ginapasabat sa iya superior. Pag ginapasabat siya, hindi man siya under sa akong, di ba? Under na siya sa RD, under man na siya kay Secretary Bunoan. So, sabto niya si Secretary Bunoan kan si RD. Why mo ko na labot na sa DPWH? Hindi man ko, first of all, membro sa DPWH. Hindi man ko ang congressman. So, siya na yung dapat na yung sabat sa iya mga superior. Pero Mayor, ginbalikan niya, sir, nga imo ko no, sir, nga mga project sa uswag, sir. Mga multi-purpose gym mo bala ko no, sir. Wala mo ko no sa sang permit, sang tayo mo as congressman ko no, sir. At yung siya, ano pa nga buhay ya? Kaya nga politika, ang iya may bagong gin-issue nga kinalan may ara sa mga permits. Ang iya tapos na gani ang project, ang pagkuhaya sa permit like in conception. Natapos na ang project, amo pagkuha nila permit. Buta? Ano na siya? Politiko o DPWH? Pero Mayor, if ever ginmagdi, sir, aray ko lang siya, nang theoretical lang, sir. Will you consider ang pag-lift sa iya as persona non grata, sir, para makakadto sa office mo, sir? Kaya mo na iya panabat? Amo na panabat, kaya daw ay respeto, ilit mo pa. Ikaw be Angel, ako be Samta. Amo na iya panabat, ilit ko. Ikaw be, kung ikaw be nakatilaw, ano sa imo? Sir, ang rason niya, sir, di sa kuno kakadto sa imo office kay... Pero ikaw be, kung ikaw be sa akong lugar, i-lift ko? Valid ni sir ang sabat niya, sir, nga kay wala mo gina-lift, sir. Amo na nga hindi ka pagkadtuan sa City Hall ng problema sa mga multi-purpose project, sir. Ay, ambot. Siya. Ako niya, hindi na akong problema. Yan ay problema. Iya na sa labton sa iya nga mga superior. Subong lang ko nga sa laptop ka mo na di eh. Nga ano, sir? Na medyo, may problema. Uy. Oo. Bomot siyam na batan sa mga kabombo naton ang nanging statement man ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Anong problema kay Engineer Roy Pakanan? Kay tiang sa letter, di ba bombot siyam nga tigin sabat ni Engineer Pakanan, gin-cite niya diri nga do... Pero before kita magkanto dira... personally? Hindi. Ang pamangkot lang, anong problema sa kay Engineer Roy Pakanan? Dra lang tanay, be? You mean the personality or the treatment nga ginaobra kay Mayor Tranyas? Hindi tama na, be, mapatod ko nanong namin ni Mayor Jerry Tranyas eh. Pero anong problema kay Engineer Roy Pakanan? Ang iya lang man di ba siya maginakuha ni Mayor Tranyas, ang iya response sa letter nga kung wala kita sa may matumod nga problema kay Engineer Roy Pakanan, in general, mambal kita nga wala. Anong problema kay Engineer Roy Pakanan sa iya sinipag-function bilang district engineer? Okay. Amo ni siya, ang gin-call out lang man di ever since daw tong sa projects. Kag ang hindi niya pag-atubang sa alkalde, bala mong botsyam nga gina-require ini siya for how many times. Kati atubangon, bala ever since kati dali lang Ginjel. Hindi magatubang si Engineer Roy Pakanan sa kay Mayor Jerry Tranyas, pero ang nagasulat si Melchor Tan, ang city administrator,
Sino ang tubangon ni Engineer Roy Pakanan? Si Mayor nga hindi man magatubang sa iya? Si Before pa lang tong- Mr. Melchor Tan nga City Administrator? Ano ang authority ni Mr. Melchor Tan nga ipatawag niya agod nga magatubang siyang District Engineer? Being the City Administrator? Kung kay Isabel Angel, may confusion eh. Sinogin man bala ang nagapatawag sa kay Engineer Roy Pakanan? Di bla? Sino ang nagapatawag sa iya? Sino ang mamangkot sa iya? Kay kung mag-amor sina Banwa nga ti sulat ang city government, tapos si Mayor mahambal man nga hindi man saya kinanglan nga magsabat sa akon kay hindi yaman ako ya supervisor. Ti ano man nagagamo kay ang concern sang city government ipaagi nila sa kay Regional Director Oropel sabto ni District Engineer ang Regional Director kag sabto niyang pamangkot sang letter sa city government through City Administrator tapos kay nasabat mahambal naman nga ti why sang hindi man niya answerable si Roy Pakanan sa mayor. Ti, ano man, anong plastada si Nimumbo Angel man? Dugalibog ulo ko? Areo, tagaan ta ka bala sang kopya ni sang letter nga ginapang release nila kalabanan. There is more on gina-address kini siya sa kan mo, DPWH. Amo gani? Ginamit yapon. Si Sir Melchor Tan ang nakabutang sa dalo mo. Kung may concern, para hindi na magsikwakol, kung may concern sila sa City District Engineering Office, particularmente sa City Engineer, sa District Engineer rather, idirekta nila kay Engineer Roy Pakanan eh. Simple 1 plus 1 equals 2, not 11. Kaya according the last time mo siya, ko tagin man actually sa government, kaya abi nga wala nila ginadirekta. Mayari ni nga ginsight diri nga pagsulundan sa bakin sang DPWH. Nga dapat ipaagi sa superior nila before ni siya idirekta sa bakin sa District Engineering Office. Okay. Saan o lang na natukiman? Ang ining pagsulundan niya mo Yes. Like last month ko din kay sa to tell you frankly, sa aton sini nga mga kabombo, subong ko lang na nabati Angel? Gina-practice ina sadto anay? Linongaw, mambakro listener tani may gaping ta. Amo na bla, gina-practice ini sadto anay yaw? Hindi bala, no? Pero another thing, ano na ang botsilingon ni Mayor nga hindi na siya magsapak bangod sa sabat ni Engineer Roy Pakanan matapos na ni ang issue regarding sa mga projects diri sa syudad sang Iloilo? Amo nang namin niya ni Mayor? Ang iya di bong botsyam, ngambal niya hindi siya magpanubo sang level of stature niya di pala kay Engineer Pakanan. It's just that ang mga ginapang obra subong Engineer Pakanan, yung mga words na ginapang haboy niya bala sa mga letters kani amo na hindi pagpaturan ni Mayor Tranyas ya. Kay ginabutang sa letter ni Engineer Pakanan, gina-insist niya nga ginapolitika ini siya sang alkalde kuno mo siyam. Ti kay Engineer Pakanan naman na iya pananawan, pero stick lang kita bala sa kung ano gidman balayang nagakadapat tao. Una bes, kay sino direkta nga sarang magpathag, magsabat si Engineer Roy Pakanan, ti siyempre kung hangpuntang pangkabilugan sa nagapamangkot,
Bumbo Angel? Mhm. Oh. For example, para masimple, may pamangkot ako sa imo, ipagi ko pa ya sa kay Jomar? Nga Bumbo Jomar, magkutabi si Bumbo Angel kung nanusudan niya na. Nga pwede ko malang ya patawag ikaw kag makadirekta nga makapamangkot nga Bumbo Angel tiyan usudan mo da. O kung butang tapagin abi iya sa level sang function. For example, kay si Bumbo Lindsay ang chief of reporters, ti reporter ikaw, under ikaw sa iya. Ti nga maagi pa iya si Bumbo Lindsay bisa kay sa akon abi. Nga chief of anchors, nga maagi pa siya sa akon kaga balo niya ko nga bumbutsa magkutabis Bumbo Angel kung ano iya follow up. Nga maagi pa siya bisakon kay siyang may direkta yang supervision sa imo. Hindi bla? Pwede man siya kapamangkot nga Bumbo Angel, ano imo follow up? Kay kinanglan na sa next nga program? Para nga may butang to siya sa iya nga program plan? Galing ina iya Bumbo Angel, may himo mo lang kung waaya sang gap between sa inyo sang imo sini iya nga chief of reporters abi. May mangkot kasi mo ang pamangkot na kung maayuhay sila. Amo lang kasimple mo. Di bla? Ti karon masabat si Engineer Pakanan ipagi pa sa DPWH. Ti si Engineer Sunny Oropel sa akong paghangop, sa lamang kukunin sakto, ti copy-paste mo lang na, kag i-forward yan naman to sa city government. Tapos sabat naman ng city government, i-copy-paste naman ni Engineer Oropel, ipa-forward yan naman to kay Engineer Pakanan. Bumbo Angel? Ang magaling ang bahal nga ang kakatabo diri immediate ang DPWH sila ang ga-take time nga mag-send kag mag-receive sa mga letters nga ginapang haboy wala tuos ang tihak nga kampo. And then amo na sila blabong botsyam nga ti ang gakatabo diri do ang letter black is ado hindi na siyambal nga formal letter nga intent abi sa sining mga functions sa mga ikalain-laing opisina. Ang gagawa diri do nagamansig do official statement na lang ni Bombotsam ang nagagawa, hindi na siya sabat sa letter bala nga directly work related lang gid bala Bombotsam. Oho. Ti wala gani masabat direkta ni Mayor ang pamangkot mo siya kay ang claim diri ni Engineer Roy Pakanan sabat ya sa letter sa kay RD Oropel nga ang mga ano kuno niyo? Ang mga projects sa syudad sadtong 2012-2018 wala man sa mga building permits ining mga uswag multi-purpose sa building. Ti daw kasubong uno nga double standards kay Chimpo ya subong sang si Pakanan na gin istriktuhan nila. Ti hindi na ni matago nila kay ginako na ni sadto ni City Councilor Janiyang nga amo na ni galing nangin kinandan. Ti galing kiti sa unaway pamanto aways politika mo, anay kailan nagirinaway sila ti ginsunod ng insakto sa nga pagsunundan. Amo ganito Bumbo Angel na mangkot ko sa imo. Ato ba lang hambal mo nga guidelines kung saan ina gin-implementar? Kay subong ko lang to ya. Subong ko lang to ya nabalaan Bumbo Angel kang nabatian mo nga may gig-sister galing nga kasubong sina. Nga dapat unahon anay ang DPWH sa pag-address sang letter and then ipapanaog sang DPWH District Engineering Office Bombotsam. Ti ari pagid parte iya sa budget sang mga proyekto. Ti hindi ko niya lamsam ang budget ya Bumbo Angel sang Iloilo City District Engineering Office. Di ba? Kay ang pundo ko no yara sa General Appropriations Act. Di niya nagkuha kuno ang city government nga or kung siya man lang nag-claim nga lamsam kuno niyang project sang or ang budget sang mga project. Amo na di sa sulat
ni Engineer Roy Pakanan, ti nagasabat man si Engineer Pakanan, ti masabat man na yan ang city government kung ano reaksyon nila? Amo to initial pa lang mumot siya mga statement in your Trenyas, pero of course, nagahulat kita kaya dito last week, mapaset ni dapat sang press ko ng Office of the Building Official regarding to sa una nga letter to bala nga dugin na pa send sang District Engineering Office, pero tang ila to ya, ang ako information yung ako bumbot siya, nagkadto ni sila sa bahin sang central office dito sa Manila para magpasa sang mga kumpleto nga mga dokumento regarding ina siya sa ginapang call out nila nga project sang Iloilo City District Engineering Office. Ti ang claim naman niya ni Engineer Pakanan nga ti ang current nga mga project subong sa city government delayed man. Sino makasabat sini? Sa bahin sa city government? Kung mga markets si Bob Mocham, pwede na balikan ang City Architect Office kag ang Local Economic Enterprise Office kung market ang pag-istoryahan kung other than projects ng Abi. Magpupunta man kung anong estado sang mga ginpang sabat na rin Engineer Roy Pakanan kay base si Engineer Roy Pakanan mismo base kung ang iya sini nagapangita man lang siya sang ibalos siya kay ginasukot siya sa city government ngita man siya sang pamagi to para nga makabalos man issue bato kabisa kay Mayor sa Jerry Treñas kag sa bilog sining city government dira kay daw siya kuno do ginabumbatso sa sang city government ano pa ding mga ginahambal ya sining mga claim niya pa si Nadri Bumbo Angelo nga double standard kuno magkuton tayo ang mga gina-claim sang district engineer nga mga delayed nga mga proyekto kung ano nang update sini para nga mabalaan tama kung may kamaturan ng mga claims ni Engineer Roy Pakanan. Para nga kung ang apisar abi ginahaboy ni sila balik sang accusation or sang mga question may Engineer Pakanan mas maayo gid bang botsa mati ang ilayaman nga abi tawag ng mga projects nila may sabat sila bang botsa unlike bala sa sining letter ni Engineer Pakanan bang botsa. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, basta Radio Bombo. Salamat kid da Bombo Angel Tan sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Di parang patas aton sini nga counter-check ang mga claims ni Engineer Roy Pakanan. Batok naman niya sa mga proyekto sa city government under Mayor Jerry Treñas. Kay ti nag-claim ang city government karon nga under sa kay District Engineer Roy Pakanan kana mo sa mga multi-purpose building sini nga mga proyektong wala sini iya na tapos nag-explain man ring District Engineer. Tapos may mga ginapakumply pag ito kag kadamo lang sang kung ano man iya ang mga nagakadapat nga himuon sini ni sang District Engineering Office sa pagpatigayon sa ila sining mga proyekto. Nagasabat man diri ang district engineer nga naka-comply kag gati hasta subong duay man sila kabati nga mayara sang feedback from the city government. Mangkutunta naman ang city government hindi na ta mag-agi pa sa kun sa diin. Katulad sang sitwasyon subong in terms of communication sa tunga sang Iloilo City Government kag sang Iloilo City District Engineering Office. Direktahon ta na lang ni sila sa kung sino man ang mga concerns na diri. That is why nga ambal ko checkyaron ta man kung mga ongoing projects bala sa idalom sa city government delayed gid man as per sa statement ni Engineer Roy Pakanan para nga kita nga mga pumuluyo hindi kita ya magtalang-talang sa kung sino nga aton sini nga patihan sa tunga sa nga duha ka mga opisina sa gobyerno. Pero at the end of the day, ining mga delayed projects, ining hindi pag-insindihanay,
sa tunga abisang ni Mayor Jerry Treñas, ni Engineer Roy Pacanan, ang epekto sini sa end user. Ang end user, among mga taxpayer, nga amo kung tani ang makapulos sining mga proyekto. Oh? Ti kung ano man yang rason, kung nga may gap ni sa tunga sang duwa, your guess is as good as mine, pero ang problema, apektado mga pumuluyo. Oh. Ti kabay patani nga maabutan simpo nga matapos na mahisayra na di bala kung sinong mapatapos sa mga the so-called delayed project, kag ang mga delayed project as per the claims ng ni Engineer Roy Pacanan, anong sistema, anong plastada na? Oh. Para ngati matilawan man kag makaginhawa sang masulhay ang mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo, no? Nga makita nila kag maghambal sila baw. Tahom gid man ang gidkantuan sang akon pinangabudlayan pinagi sa akon nga buwis. 25 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Vanuating wa naton malabot aton sini iyang international correspondent direktamente sa Maya Qatar. Kag istoryahan ta ang warden sang district jail sa Banwa sang Dumangas, no comment matapos nga magwa sa baba sang duha ka mga high value individual nga nadakpan dito iya sa area sang Haro sa ginkasa nga bypass operation. Nakuha sini 2.5 million nga balor sa illegal nga droga. Kag sandig sa duha ka mga high value individual naga-supply kuno sang illegal nga droga sa ila amo yang personnel sang BJMP Dumangas. Grabe gina-supply ni Serba. Milyon nga balor sa illegal nga droga ba? Oh. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 27 minutos na nakaligad sa taknang launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 30 to April 5, 2025. Ang Abril 4, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the home in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Abril 4, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. It's another great weekend featuring your favorite rock and pop songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Mangininyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Abril 5, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 6, Domingo,
Ginaagdang tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latulda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 ang aga o kung isa ka oras bago ang pagsugod sang Santos nga Misa, gina-welcome ang tanan nga luyag mag-avail sang Sacrament of Reconciliation or Confession. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig.
magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area, agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyong nga balay. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sudto sa Gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hoover. Standby sa aton sining mga kabombo ang isa sa mga OFW nga nalakip sa mga gindetain dito iya sa may Qatar ang ginhilway na. Ining si Mr. Joseph Rivera. Si Mr. Joseph Rivera, isa man sa aton sining mga Bombo International correspondents. Hibalo na ito na dugang sining mga informasyon yara sa karon sa aton sining niya live. Sir Joseph, or Bombo International Joseph Rivera, sir, maayong hapon. Live ikaw sa Bombo Anay Sudto po di mo si Bombo Cham. Yes, maayong aga man sa inyo, Bombo Jam. It's actually oras diri man. It's around 8:30 sa kaagahon diri sa Qatar subong kag mainit na. Pag-ulan ta kago. Una bes, Sir Joseph, kumusta ikaw? Naging bakasyonan, anong bigkadlaw? Mga 6 hours ago. Alright. Sir Joseph, kumusta ikaw? Ay, are, pulaw pa. Wala pa ako naka... actually, wala pa rin kami sang... this is the first interview. Of course, palang ako graduate nilo. Ginuna ko anay. Just to appease everyone that I am doing well. I am in high spirits. Mayo man tong bakasyon naman gamay. May mga pilalang ko nga need clarify. But other than that, I believe nga tanan ko nga upod. Okay man sila. Alright. Sir Joseph, pwede mo kami ma-walk through kung ano gin man bali ang natabo sa amo sa tuiya nga tiyempo nga gin pang detain ka mo or before ka mo ma-detain pa man sa mga Qatari authorities? Okay, I cannot go into a walkthrough detail yet, no, because actually, as far as I'm concerned, wala pa matapos ang investigations ng prosecution to the efforts of the Philippine government. Muna nga ginpapulit na lang kami anay. But all I can tell you, and I want to make it clear, this is the only fact I can say, na nagkagto lang ako sa isa ka picnic na sa 27 sang Marso, and it coincided as bisperas sang 28 kay birthday ni Anay Presidente Duterte. It's a community, it's basically a community gathering. It's a beach outing, no? Tag-20 real lang gani bayad namon entrance kay it's a private event, it's not a public event kay gin-close siya exclusive kag nagpasalig man ang tagiya sang resort nga wala problema sa papeles. And for us uso man ni kay Balabo Ramadan pati ma-iftar kami sa tupad baybay kag masuhor kami, and then at the same time it's really a gathering kay patapos ng ang Ramadan. So I can tell everybody nga bisan ini nagatugma sa birthday sang angay aton na former president, hindi ni siya political event. It is not a political event. Okay, I categorically deny that, and the court legal documents will attest to that, and also the eyewitnesses. Hindi ini siya political event. Wala rally, wala protesta, picnic lang gid niya. Okay? Picnic lang gid niya galing kay may mga gin-check lang ang mga otoridad because ang iban nga mga tao dito kasok-sok sang t-shirt ni PRRD. Kag ang iba nakasok-sok sang t-shirt nga Pilipinas, anything nga makita lang may Pilipinas, tigin-imbitar, no? So that's why ang inyo alagad na upod lang kay gapang kudak-kudak ako dito, bago lang ko kabot, wala pa gani ko 10 minutos nga nagabot dito. So, tawag na nila kami, kaya abin laguro sinuning tambok nga tikalo, nabi tawagon ta ni bala
That's the real score. But other than that, I can only tell you up to there. But just to be clear also, maayo tong bakasyon namon niya 5 star kumpara sa Pilipinas. Alright. Do kasubong nga liya nga nagtiner ka mo sa sulod sa anom kadlaw sa isa ka 5-star hotel, Sir Joseph? Ay, oo eh. Ang kinaon namon 3 times a day, kompleto pasilidad. Air condition, tingka pa, humok-humok sa ginahigdaan namon, namit pang pagkaon, dason ang embassy nagbisita kadua. Dalaan nila kami sa mga bayo namon, kag mga essentials namon, tagaan pa kami kwarta, kay para may bakal-bakal man kami sang kapit-kapit o kag chichirya sa sulod, kag nano pa. Although, you know, it's para may nukplite man kami pagwa namon siguro eh. Pero yung tagaan man kami call card, it was a very good hats off gid kuya sa aton gobyerno kay wala gid sila they did not look at party lines at all. You know, Filipinos are Filipinos, and the Philippine Embassy was there to support us. No? And we agreed anay, hindi anay magbihatag sa press statement. However, because of the rising misinformation and fake news na nagarapta sa social media on both sides, nag-agree ang amon party list that we have to release a statement because budlay na, because one way or the other madalahig maningala nato, mabalaan man we have to make it very clear nga this event was to my opinion, is a misunderstanding. It's not a protest, it's not a rally, it was a picnic, overnight picnic. Ay pag-abot namon to wala pa gani maluto to mga barbecue, bago lang tong salang. Gaaso-aso pa lang? Gaaso-aso pa lang to. Bata ko gadis yung show may tunga gina-steam niya, mababakalta, likot sige. Dito naman ginbutang tent namon lapit sa Kalanan. But you know, it was really fun kag hindi sila magsiling it was gina-contest namon gidya ang nature sang event because bisan sang gin-imbitar na kami na 17, wala man nila gin pauntat ang event. Patapos Manila sa mag-aga. Paglakad ko to, sobra to, 150 ang mga tao nga nagapang ihaw-ihaw to. Iba nagkapaligo na sa baybay. Iba dito sa rubber swimming pool, ibang kabataan, gampang sa playground. Kaya namin, itong pasilidad mo. Why of all those people pa, na nagtambong, Sir Joseph, nga kamugid yung 17 ang nakita out? Hindi lang ko kakomentar, pero I can assure you nga wala ko yung nagasuksok sang t-shirt that will suggest anything related sa birthday celebrant. Aha. Because kabalo ka man kamo nga ang inyong abyan na nominado sa isa ka party list, lain suksok ko eh. Kaya ginaubo pa ako kayo. Alright. Sir Joseph, lastly na lang curious ako kay you made mention nga kung din ka mo gin pa tiner, gin pa stay, amot kon ma-qualify ang akon sini iya nga term nga gamiton as detention facility or custodial facility nga do 5-star hotel lang. Ano adto, was it detention or custody, Sir Joseph? I'm not yet the whole world will know what it is, but I allow me at this time to tell you it's a custodial center. Okay. In my own terms, it's a custodial center, and I really, I'd like to take this opportunity to thank the Qatari government for their excellent justice system, the fairness and the speedy process, the professional way that this was handled. No? Kaya wala sila nagpadala-dala sa mga kutso-kutso dira, ang mga nanunano pa. May iban ka mong upod magluwas sa inyong 17 abi ka mga OFW. May iban ka mo yung upod nga other nationalities. May iban man eh, may iban man. Oo, may iban man kami nga upod ng nationalities. So mayo man to sila. Mga nanami gani damo kita bago nga barkada damo natuklasan ng mga investor sa Pilipinas so. All right. Anyway, I'd like also to Bombajan, I want to
take this opportunity man nga iklaro sa mga nagarapta nga social media, mga kudak nga mga tao nga nagarally, kada mo na ako naging pandakop. Pati kasi na ang mga kudak na sa Marso 14. Pa to. Sa nagligad pa to nga semana, may mga may pila to kasi sympathizers nga wala nakapugong. Hindi to ya amuya, dahil to ya ang natabo sang gabi isang Marso 27 kag ang natabo sang Marso 14 lain gidya. All right. Mas mayo ina nga klaro tanan, Sir Joseph. Sir, thank you so much. Bombo International Correspondent Joseph Rivera. Sir, thank you so much for your time kag pag-clarify man sang mga hitabo dira nga ti dapat kin mabalaan sa aton sini nga mga kasimanwa diri sa pungsod Pilipinas. Hello? Yes, sir. Silingko, thank you so much sa imo siningan simpo kag salamat na dako ni nga eye-opener man para sa aton sini nga mga kasimanwa diri sa pungsod Pilipinas nga nabalaan ang kamaturan. Oo, hindi gidya magkuha. Grabe gidya rampas ang fake news. So mga na-stress ng pamilya ko, kaya abi nila, moto na tamo din kundi layo-layo. Layo kit sa patad, kung sa Ilonggo pa, layo kit katama sa patad. All right. Once again, thank you so much. Mayong oras nila sa imo, Bombo International Correspondent Joseph Rivera. Mayong agaman sa inyo tanan. Dari wavit si Bombo International Correspondent Joseph Rivera. So adtong mga video, mga picture nga may nagatelipol nga nagasinggit-singgit Marso 14 patugli. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, layo pa ya kuno sa patad ang natabo sa Marso 27 kay man kilid bye-bye to ya kuno kag do picnic lang to. Pag ulang ka way gani patuya na balasan guro si Mr. Si Bombo International Correspondent Joseph Rivera sa may area. Ginpalapitan na to siya sa mga otoridad from Qatar, no? Or sang Qatar, sa aton sini mga kabumbo kag giniimbita ti sa custodial facility to anom ka adlaw sila do ano lang kunwara sila sa sulod sa 5-star hotel, mayong akomodasyon, aircon pa, kanami pa sa pagkaon. Kag ti ongoing pang investigation, as a matter of fact, pagkatapos ni International Bombo International Correspondent Joseph Rivera diri sa aton interview, magpakingsapol pa ini siya sa ila sini iya nga abogado agud to nga tun-an pagid ang ila sini nga kaso sa aton sini karon iya nga mga kabumbot ya makon mo may mga cash allowances pa to sila suporta sang Department of Foreign Affairs kag iban pa sini iya mga ang Philippine Embassy, no, tingin buligan gito sila kag way sila ginpabayan same as with sa Qatari government, no, sa aton sini nga mga tagpalamatiti mismo didto na gina sa Qatar na tabuan labot pa to sila sang tuman kuno kadata nga fake news gid. Diya mo na hindi gid kamo magpadala-dala kag hindi gid kamo magpati-pati sa aton sini nga mga kabumbo. 47 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ta naman this time follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Duwa ka mga high-value individual arestado sa bypass operation ginkasa kagapon. Sang gabi sa may distrito sang Haro. Masobra 2 ka milyon ka pesos ka balor sa illegal nga droga na kuha sa ila. Sanggin pamangkot kundi nila ginakuha ila supply tudlo nila. Sinya sa personnel sang district jail Dumangas. BJMP Dumangas. Ibangod gigin tudlo to sining mga arestado ginpadulungan sang Bombo Radio ang BJMP Dumangas. Agod nga magkuha sa ila sini iya nga statement pero no comment kuno si Warden. Bombo Jomar sa report, please go ahead. No comment ang Bureau of Jail Management and Penology Dumangas District, no? Kasunod ini karon bubutsam nga nadalahig ang isa nila ka personnel sa kinapayag sining involved sa sining illegal sining droga matapos nga tigin kanta ini siya sang isa sa mga subject sa sining gipatigayon nga drug bypass operation nga nagresulta diri sa total value, no, nga 2.3 million pesos ang na-confiscate diri sa City Drug Enforcement Unit sa gipatigayon nga bypass operation sa may barangay Balantang, Haro, Iloilo City. Matandaan nga mga naresto amo no sanday Hazel Rosare,
36 anyos kag si Jose Ariel Brito 41 anyos, driver kag residente sang Banwa sang Anilaw, Iloilo no sa may barangay Palaypay. Ang report diri sang ICPO o kon sang City Drug Enforcement Unit nagkuha sila ng total ang 350 grams sang suspected shabu. Bombutsam suno kay Police Captain Inot mga duwa kunok manang ila sa nga monitoring antes tatigayon ining bypass ta operation kag sa pag-usisa sang kapulisan dugang sang ginpamangkot kun sa din ang source sang illegal sa nga droga amo to nga gintuad no sang isa ni sa subject amo ning babayi nga ang source kuno nga ginakuhaan nila sang illegal sa nga droga ang halin dito sa may BJMP Dumangas district. May pangalan nga gin-mention diri pero hindi pa pag-divulge sang kapulisan suno kay Captain Inot kay ongoing pa ni ang ila siding nga coordination sa may district jail sa Dumangas agod nga ma-check no ma-verify kung ano pamatuod ang ginhambal sa sini subject nga ang supplier halindra sa nasambit siding jail facility. Dugang pa ni Captain Inot hindi pa man sila makahambal subong kung tuod gid man o kung hindi unless nga ma-verify nila kag subong sining anlaw ginalauman magwa na ang resulta based ang verification kay suno kay Captain Inot nag-coordinate na to sila gahulat na lang sila sang reply no kung ano gid man kapamatuod nga tidawo nila ang ining isa ka individual nga na-involved karon ang iya siding pangalan Bubutsam. Mismo kita no nagtinguha man nga ma-validate ining nasambit siding information pero tigin pamanibaran kita nga maka-interview abi no kung makakuha sang additional siding information. In fact nga tigin ano kita no gin istorya sa gate lang no wala kita to gin pasulod mismo sa Why ka mo gin pasulod? Sa sagwa lang kita gin istorya do may Pasi may ginaluto to sila sa sulod. Ati basi lang kay do lapit la panyaga mo. Abi ko na kung anong ginaluto to. So bali ang plastada abi kay ang puro paders palibot tapos ang gate niya nga steel do may gamay la siya nga buho nga do naga Bisan agda pa nga piway ginang Dumangas District Jail. Iyo di kang garoyo. Why naman gin Why gid sang sense of hospitality dira ang warden? Tigin why man nagambal nga ti abi sulod na sir pulpong ko lanay ho. Oo, kay mainit sagwa 41 degrees centigrado ang aton sining ang ato kanina. Ang degree ang ano? Heat index. Oh. Ti pwede mo kasulod ko manay diri lang kamo sa anong kahoy na da sagwa kitaon diyo? Ang ano na siya da ang dako ni Blad lipat ko ka terms ni. Bisa hindi na pang-identify. Way gini na balda ang gaduty sa gate nga, sir, sulod ko manay, pungko ko mo to sa dalom sa dako nga kahoy para hindi mga muminitan. Mata lang gani kitaon mo. Sa tawag gid sabi naghambal sa imo nga ti, sir, hindi ka sagad ka pabulada sa init, nali magbaga ka, paharon-haron na dis may dalom kahoy. Away man. Ay, sus Maria, kagusip. Na ano ni mga taga district jail Dumangas man? Ti bisan sa sagwa nag-istorya kita no kun ko ti basi kun arada si jail inspector Francis Hanagap. No kati siya ning warden mo. Ti araman ko no pero ti ang statement dito lang kuno sa Region 6. Ay. Ang personnel sa Dumangas ang mapagwa statement regional office. Siya nagap ni taga dinhi basi kun nalatnan man isang abilidad sa mga taga City Hall diyo? Tiway naman ta hindi ko law, ay man na siguro kung magwaras kita to. Tiway taman nyo, way man tayo gawaras ya? Way man tayo mawaras kimo yaman? Amo gani, kita titigin na try taman at least mapaamatan sila sang statement kagang side abi nila kaya mo nang gagawa sinikaroon ng information Bobotsam, no? So, nangita kita iban sining pamagi kung paano nga makakuha kita sang latest sining information. Kaya mo na interview talaga si Captain Inot. Sang CDEO, nga tiyan mo na mismo sila gali, gahulat man sang reply.
no, sang Dubastak, Dumangas District Jail. Bumutsam kung anong confirmation gid man siya ni kung anong pamatuod ti alin pa kina do ay pakunugyapon sang reply. Kon ako kay Captain Inot, sir, hindi ka na maghulat sang reply. Nga man, as per information, may instruction na to kuno. But kung sino naghatag instruction, nga hindi gid magpagawa statement, ti ang advice ko lang kung sino man ang maalam nga nag-instruct sa kamuna, dira ng kalaglagan yung kid. Nga hindi ka mo magpagwa-gwa statement, hindi ka mo maghambal-ambal, dira ng kalaglagan yung kid. Mapurnada gid, sir, ang retirement sa mga retirable. So, amo nang mga information nga ton sini karon yang nakuha, no, amo man gani ang nabaton tas sini nga mga reports nga do may mando kuno nga do di lang magambala nay. Bukod no, kung paano nga maplastar ni, no, sa ton sini nga mga kabombo kay ti may mga nagapalabot man sa mensahe gani sa ton tinga. Ti amo gani na Bombo Jomar, kung may instruction sila sa ila nga hindi lang magpagwa sa statement, ti sa akon wise ang instruction kung ano wise ang instruction nga hindi ko man pwede iambal on air kung ano ang nasagap nga mga impormasyon man, A1 information sang Bombo News Team. Magluwas lang kung ambalan mo ko nga Bumbutsam. Hindi ka magpagwa sa statement sa parte sa personnel na sang district jail, Dumangas sa district jail. Ti extra to tayo ni Bombo Jomar nagambal si mo na. Maano ka pa? Mabalibad ka pa? Send lang Ano? Send lang. Hindi ko intindihan ano bali mo po, Mel. I-text lang. I-send lang. Ano Gcash mo? Ano Gcash mo? So, muna, no, ang inyong information nga ton sa ni karon nga nagader ay pabati tabla no ang kabayin sa pahayag ni Police Captain Ryan Crasinot sang CDO. Sa subong sir wala pa kami ga storya dira sir. Sa communicate sa ila sir kada ongoing pa mon validation sir. I mean sir do na mention maniligad nga dra man sila gakuha source or do first time lang ni. Sa subong sir gina-verify namon sir no kung gaano gid ka matuod ang giambal sang arestado ta sir. Okay. So ang ining subject sir anong background niya ni sa duwa? Bali ang subject sir diha lang ginatermi sa balay way nagagwa. Kaga ila ano ni daw may relasyon sila sir mo although may asawa ning lalaki daw ga pitik man sir nga magka-relasyon kay ga pareha sila gamit sir mo. I see. So bali anong role yan sang sang supplier nga taga BJMP siya ga kadto da? Sa subong sir hindi pa namon matumod kung siya manggid pero gina-validate man naton sir. Aligasyon sang babae pwede ta man na ipatawag sa ila regional officer. Mao to bangay no? Yes sir. Okay. So, bagluwas na sir, ano may iban pagid nga source? Wala naman siya sang may gihambal sir, amo lang gito anugyan nun kahapon. So, kita ga-verify man lang kita sang validity sang iya mga gipanambal. Bombo Jomar, pila gani edad sang subject nga baye? Nanay lang ade sa listata diyo. Ang subject ring isa nga na aresto. Machinko? Nanay ka sa spot report diyo. Bumutsam sa ton suni nga mga kabombo. Do bataon pa ni? Ariyo, Hazel Losares, 36. 36? Ang laki? 41. 41, 5 years difference. Hindi man ginano Pero nahabot ako sa term ni Captain Inot, pitik-pitik ko ang laki. Pitik-pitik sa kano. Pero ang bayi gidya mong nagtumod sa kay BGMP personnel? Yes, siya nagkanta. Ay, see. Ang information naton nga nabaton amo gani ni gusto naton nga
labot mabatian yung statement sang PGNP Dumangas kay Di naman ka pamati dito sa subong? ining ating kapatigid na ining ginatudlo sini karon nga personnel sa PGNP do after kuno duty ka diretso to sa haro. Bao, ga-deliver? Ga-deliver. Di ko na naman dahil do bisita la kuno to mo nang nakuha naman naton sini karon nga information ti kung anong pamatuod ni mas mayo kung sabat gid man kun ina kun dra gid man ada no bubutsam amo na siya ongoing karon ang ning confirmation kag validation diri sa aton sini nga kapulisan. All right. Siguro antes ko takop no just in report lang naton. Subungon to no nakita na ni Gleo ning si alias Archie. No ining lalaki to blang agin report kina nga na missing matapos nga nabakulan diri sa may sa may Ledesma Valeria. Tidin sa? Ato kunos balay niya. Ay iho, di kang garoy Archie oo. Oo, ti ang nabulabog na yang bilog sini nga bulyelo ni. Ara ka naglisinyo balay. Ang to jato blakina mo do pamilya to nagsal. Bisan ka taob kina bumbutsam gin salob kin dila tong Tido sa ano bala nga ang impormasyon naglukso? Ang impormasyon naglukso kay may pila sa ulo, mako mo ti bakulon kada ka 2x2. Ti amo tong paghaom gani kinasang iya sini nga utod kun nati gusto namo makita patay or buhi. No, ang lawas ni Archie galing timong ending. Ti dito siya kuno ga pungko to sa may duga shot to kang makulubog sining libnon. Tapos duway pa sa panapton bla siguro mo batsag sa kainit way sa batbayo no. Siguro ang iban siguro nga detalye sini kag gina-follow up naton dugang with Bomo Paulin kag saton sining upod sini. No, good makuhaan man sang statement kung balaan niya naman kung ginapangita sa anong natabo sini. Nga way siya nagpabalo dayon abi bubutsam kati pila na ka oras ang nagligad ngantes pa man ini siya ang nakitaan. Nunoy Archie kinulbaan ang imubugos nga pamilya tapos nagkalag pati Coast Guard to nagpinangita si mo may naglulukso to kag ginabaw ara ka balang lisinyo balay nami nga janoy pit ko nang imo sining ULO so amo na no natingala kita kay this picture do way siya kabatyag may pilas kay may igo kuno sa ulo to mo nagin sa ton din ni Lieutenant Tabalok ko base kung puga-pugaan yung lang kabalunggay to solve na dayon amo nang mo nang kay information naton nga confirm nga nalumpat siya no pero kung paano nga sabi no nga nakabutwa sa kagundin siya nag-agi. Base kon bata ni sa luwas ni Aquaman. Ay hindi na pagpadayunon kay do nagadalom nagid karon ng istoryahan ni Joms. Sige na Joms, ipaluap lang to. Nay, thank you again. May abilidad kay ang ginlupatan niya ni bag wala na gindridjingan mo. No gin gin kuhaan to ti madyom dalom-dalom pero ti believe at least nga siya. Naway siya matamaan to kag buhi siya bumbutsam. Dugang nga detalye iban sa Public Affairs Program sa Bombo Radio. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Sakay Jail Inspector Francis Hanagap ginarespitar man naton sir nga hindi ka mo magpagwa sang statement kag no comment kamo kag ginatudlo nyo kami sa may regional office sang BJMP. No? Why kita sang question sina dira. Pero ang mamba ko lang kung hindi pa niya makapagwa sang statement sa aton sini makabombo later or by tomorrow siguro sa aton sini nga mga kabombo iplastar taman dire kung anong aton siniiyang sandig sa aton nga pagpanalawsaw kag pagpanghusisa may mga natukiban kita sa aton sining mga kabumbo sa pagkaulamid sining personnel sang Dumangas District Jail kag ginatudlo siya nga supplier sang illegal drugs. Hawidan ko lang yan ay kag mayo lang gani kay natuon nga overtime na tay. Kay kung wala lang sa aton sin makabumbo
Kung ang kilala ko pa, depende na sa inyo. It depends apan. Depende na. Pero kung ako sa inyo, tip ko lang, hindi lang kayo sa BGMP, kundi sa mga titaris na nilang daw, kaya may tip lang ko sa mga ahensya sa gobyerno, bla. Pananglitan nga ma-involve ang inyo sining opisina sa mga iskandalo or may mga natabo abi nga dapat mag-eksplikar ang pinaka highest officer ninyo dira. No? Akon iya friendly advice, i-take advantage nyo ina. Nga kay gayunan, nga maka-eksplikar kag makapahayag kamo. Kay damor nga ginapalagyuhan nyo, damor nga mga no comment kamo dira, gadako, kag nagadalom ang pagpanghusisa, tibasi kung sa kadalumon, malapot namon nang yamasita, tresyor to, tikunti, manggaranon tatanan, ano naman ang pinsar ko man, sa kadalumon nga pagpanghusisa namon, sa Bombo News team, base, kag may matukiban pagid kami, nga mga impormasyon, A1 information, no? Nga makapalain pagid or kung sa ano pablati, imbes nga gamay lang kung taning isyo, mapadako pagid ang isyo ti depende sa inyo na, pero muna nga ako niyang advice, no? Friendly advice ko sa aton sini nga mga kabumbo. Kung may issue, sabtan nyo lang dayon, i-grab yung opportunity, hindi gani kamo mismo tawag. Kamo pagpigpigi out, kay libre mo na mo, ay man sang bayad na. Para nga ti, mabalaan taman ang inyo sining side. Hindi ka mo magpanago-nago. Hindi ka mo mag-no-comment-comment. Kay mas nagasuspitso or masuspitsuan ka mo kung manago-nago or mano-comment-comment ka mo. Alright? Sige, standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot siya, mablang cover, gabilin sa imo sa manyanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Oras 7 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 30 to April 5, 2025. Ang Abril 4, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the home in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Abril 4, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. It's another great weekend featuring your favorite rock and pop songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show. Kaupo ng Rock Station Band sa concert at the Plaza. Mangininyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Abril 5, Sabado.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mugs, kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Abril 6, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latulda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 ang aga o kung isa ka oras bago ang pagsugod sang Santos nga Misa, gina-welcome ang tanan nga luyag mag-avail sang Sacrament of Reconciliation or Confession. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Umpisa sang pandemya, nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins, kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa
sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo, sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulatuhan ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos.
Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me. Kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog. Kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. This is Tita Regine. On a beautiful Thursday, it's April 3, 2025. Nagahilipat kita sa adlaw sang eleksyon. Yes, that's true. It's 39 days to go before Election Day. 39 dias na lang bago kita nga mag-troop to the precinct centers para nga mag-cast sang aton nga mga boto. Good luck to all of us. 20 minutes after 2 o'clock this afternoon, magadulong kita another set of beautiful stories para sa inyo. Sa inyong mga ginpangpadala diri nga mga istorya, ginapasalamatan ko gid ina. And salamat sa mga nagasabat sang aton nga mga invitations. And to those nga luyag man nga mag-share sang ilang mga istorya, feel free anytime nga i-email ninyo ang inyong mga kasaysayan sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man kung ginsulat, ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ay, ating email ad is bombo_iloilo at bomboradio.info. Well, sa mga nag-ubra dira sa mga ice candies, nagabaligya sang halo-halo, bao madahog gid no, di ba? Pero sa aton dira, no, nga mga kabombo, kung halin ka mo sa initan, hindi gid magpagulpi, inom sang something cold. Pa-huway-huway anay, and then hagan-hagan lang sa inyong pag-inom. Kung pwede, ang hindi lang cold. Pagitain lang tempo, right timing sa mga ice candies sa mga halo-halo. Sige, umpisahan ta na ang tanan. Here's our song para sa inyo this afternoon from Steven Nicole Pedro, Hanggang Kaibigan. Welcome sa kahapon lamang program. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilom na mga sugat nito. Pilit ko mang limutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di
suklian ng pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa, dahil ikaw lang ang tumitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na. Kasi kita. Tuod gid man, no? Hindi mo man nasala kung may naluyag sa imo tapos hindi mo ma-reciprocate ang ina nga love sa level nga luyag niya. Sige lang, who knows? If hindi ka kung may partner ka subong kag you become single, ay who knows, no? Basi kung liwat ang inyong kapalaran, di bala? Ang inyong mabanas, mag-meet liwat. That's it. 26 minutes after 2 o'clock. Again, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Gina-welcome ka, ginaabi-abi ko gid kamutanan. And it's time para mag-umpisa kita basa sa mga kasaysayan sa sining hapon. Umpisa kita with this letter from Nanay Flor of Santa Barbara. Dear Inday Regine. Mayong hapon dira sa imo, Inday. Yari naman ako nga magalingaw sa nagapalamati sa imo nga programa kahapon lamang. 1989, umpisa ang akon nga pagpamaligya sa mga sari-sari nga mga utanon, mga munggo o kon mga isda, bisan ano lang ang sarang makaon. Adlaw-adlaw, Inday, nagalibod kami, upod kami nga tatlo nga mag-amiga sa mga nagaani na sa mga humay dira sa putotan, sa uma nga malapad ang mga humay. Way pa sang karsada, kundi release lang sang train. Kag train ang nagaagi, of course. So tama ka budlay, kay malaka ang agi sang train, kundi inoras gid. Ti kun hindi kami makaabot sang train, ti lakatid kami pakadto sa amon ginalibudan sang amon nga inugbaligya. Kun magpanyaga gani kami, sa mga puno sang kahoy kami nagapasilong kag magpahuway. Tapos lakat naman kami nga tatlo,
kami nga mag-abyan, malibod naman sang amon mga inugbaligya. Kung magpauli kami, baligya namon ang mga bugas nga amon nakita, kag bakal naman sang amon nga ilibod. Adlaw-adlaw, amo ini ang amon nga obra, agud makapaeskwela sang amon nga kabataan. Ako inday, nagabusong sang 8 na kabulan, nalampuwasan namon ang amusadto nga sitwasyon, kag subong matawhay naman ang amon kahimtangan. So hasa na lang diri inday nga ako nga istorya. Salamat gid sa liwat ini si Nanay Flor sang Santa Barbara. Bagay imagine ko lang Nanay Flor, no? Bisan budlay sa imo sitwasyon, imagine. Nagabusong ikaw, manugwalo na kabulan, but yet, sige gihapon ang imo nga libod. But I'm sure, nangin very enjoyable man na to because kaupod mo ang imo nga mga friends. Di kung upod ka mo sa mga friends mo, I am sure damo ang mga istorya, damo ang mga harak-hakanay, di ba la? So, di mo mabatyagan ang mga kakapoy. And it's nice also, bawas ang una namin tuod, no? Pili ka lang. Diin ka nga puno, magpasilong, kag magkaon ka mo. Di ba? So, subong ay no? Well, although dito sa Kaumhan, may mga damo pa na iya sa mga kahoy, nga mga nabilin-bilin. Diri sa syudad, of course, hindi amo na, no? Kadamo, kumpara dito sa Kaumhan. Pero kanami ilang imagine nun, di sa dalam kahoy ka mo yan, dito kami mapupungko, and then dito ka mo magkalaon. So, we can just imagine nga kanami siguro sang dupoy-dupoy sang hangin. Tapos siguro makapiyong-piyong pa kamo, no? Makapahuway-huway pa kamo after sang inyo nga pagkaon. Para nga recharged kamo kag magpadayon naman sang inyo paglakat, sang inyo nga paglibot, sang inyo nga mga ginapang baligya. So those were the days. Kag subong, tawhay na kamo, you said. So that means, no, nothing is permanent. Wala sang permanente nga sitwasyon diri sa kalibutan. So, dapat hindi naton pagpabugatan ang tanan, no? Just let it flow. Enjoy every moment of it. I-feel mo ang kasadya, even ang kakapoy, i-feel nato nina. Kaya mo na ang magpabilin sa aton, looking back later on, no? Nga ma-recall nato ng mga nagkalatabo sa aton. And yet, just the same, makayuhom kita. Bisan nga, amo na to kakapoy, amo na to kabudlay, pero makamba kita ba? Hindi ko ma-imagine. Yan nalang puwasan ko ato ang amot to nga episode sang akon kabuhi. Nice, di ba? Thank you so much sa imo Nanay Flor sa Santa Barbara for what you shared with us sa sininga hapon. 31 minutes after 2 o'clock, magapanabalik kita with more stories nga aton igadulong sa inyo. Sa gihapon, this is Tita Regine and magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang cabbage o kon repolyo masaming panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang
Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutsyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kung major ang imo balak-loan. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kung dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kung cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kung tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tiyon nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang katuan. Ikatatlo, mag-signal sa tiyon nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo,
temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon. Sa kahapon lamang program, next story naton from someone nga kadamog sa mga istorya sa kabuhi. Kag mapisan nga nagapadala diri sa aton almost every week, no? Si NB ang akong nga ginatumod, may ara naman nga inspiring story para sa aton tanan. And it says, Mahal Kong, Tita Regine. Ang kagamo balasubong sa mga tao halin sa panimalay, pakadto sa barangay, sa banwa, sa probinsya, sa nasyon. Makibot kita sa aton pag-open sa Bomboradyo sa kaagahon. Maayong hapon gid sa inyo tanan, mga buutan nga katapos ang Bomboradyo Philippines. Labi na gid sa imo tita, kag sa mga matutom ko nga mga classmates sa KLP. Kumusta na kamo dyan? Okay lang? Una sa tanan, tuguti anay ninyo ako sa pagpamangkot. Kung nakaagi man kamo, maginaway, o kung nangaway, sabat. Sa aton pagkatawhanon, hindi gid malikawan ang away-away, linalisay, pagbaisay, sa duro lang nga rason. Mahimo sa prinsipyo, poder, kwarta, para nublion, kag iba pa. Kung hindi gani magkapareho ang inyo ginatindugan nga prinsipyo, dyan maumpisa ang paglalisay. Kung gusto ikaw magpuderoso nga ang mga tao magsunod sa imo, so you try to win the votes of the people during elections to be powerful. Kung ikaw nag-asenso, nagkwartahan sa imo kapisan kapag himakas, hisaan ikaw sa imo negosyo para ikaw maputo. Kung ang imo utod sakon, gusto maglaban sa inyo para nublion, mahimo niya ikaw kontrahon para ikaw palayason. Duro lang ang mga kabuangan nga makatugas ang hindi paghinang panay sa mag-utod, mag-asawa, magpakaisa, magparyente, kag iban pa. Ang nakilala ko nga mag-asawa, si Pipoy kag si Pipay, kanami sa ila pagsundanay sang una. Tama ka caring si Pipoy, nga daw hindi na si Pipay pagpatrabaho, maskin sa sulod lang sang balay, basta dyan lang tana. Siya nagaluto, panglimpyo sang balay, manglaba, nagaatipan sang alaga nga mga manok nila. Kaano-ano man ang prinsesa, hamba ko gani. Basi mas spoiled si Pipay, nga maskin kapoy si Pipoy, isarig na lang gihapon ang trabaho pang babae sa sulod sang balay. Na-admire man ako kay Pipay, kay ginaatipan na gid si Pipoy kung nagaobra, maskin dyan lang sa palibot sang balay nanda. Ginapreparahan na sang pamahaw, ginatrapuhan ang balhas ni Pipoy, balhas sa likod, kag ilisan sa lain nga bayo. Kalabing sa ilang mag-asawa, husto gid ang pagbuligay, paghangpanay, kag pagpalanggaanay. Daan, kung ang mga mag-asawa sa barangay, parehas sa ilan ni Pipoy kag ni Pipay, kanami lang, kay waay kagid mabatian, nga nagabaisay, kay nagasinggitanay. Isa ka bes, may ginpasiugda ang barangay sa ila ka fiestahan nga magpili isang modelo nga pamilya. Ginpasubmit sang entry ang mga officials, may ginbasaran nga kriteria kag gin-evaluate. Isa si Pipoy kag si Pipay sa 5 ka pamilya ang ginpilian through secret balloting. Ay abaw, Tita Regine. Boto gid, 100% ang mga tao sa barangay kay Pipoy kag Pipay. So amugid, naging koronahan sanda, bispera sa fiesta, kag may cash prize pa. After 3 years, ginbugayan sanda, 2 ka anak, babae kag lalaki, kapid pa. Ginsisaryan si Pipay. Kanami sa mga angels, both in good health, nagplano sila manegosyo para masupot-suputan
ang pag-eskwela sang kabataan. Nag-put up sila sang mini grocery store sa barangay. Si Pipoy ang nagapangompra, kag si Pipay ang nagabaligya sa mini store nila. Maayong dalagan sa negosyo nanda, kay waay man bisyo si Pipoy. Waay nagapasigarilyo, waay gapahubog, kag waay man gasugal, kag amuman si Pipay. Tutokid sila sa negosyo nanda. Halos every other day ang pagpangumpra ni Pipoy. Madahog, kay ang presyo parehas man sa banwa. Gani ang mga tao, dyan dulang kananda, nagabakal, waay ron nagapabanwa, nga mapleti pa. Malipayo na mag-asawa sa maayo nga relasyon kag pagsundanay. Ginahimo nila permi nga sentro ang pagpalangga sa mahal nga Dios sa aton, sa ila tanan nga buruhaton. Kag sa amo nga pamaagi, himpit ang ila pagbuligay, waay nagatumuday. Adlaw sang Domingo, nagatinguha gid sanda makasimba, upod ang duha ka bata, sa pagpamati ug pagpamalandong sang pulong sang Dios. Tapos at 7 a.m., amo na ang pag-open sang ilang mini grocery kay may mga tao na nga magbakal sang ilang nga pang kinahanglanon. Katawhay, kamag-an ang ilang mga buruhaton kag pagsaka sang grasya. Hasta ang mga tao, mapisan pagbulig sa ilang nanay, or ang mga bata, hasta ang mga bata. Mapisan pagbulig sa ilang nanay nga nagapanarapo sa mga baligya, salog kag mga siya. Tita Regine, maskin gahalong ikaw, hindi makalapas sa makasuguan sang aton mahal nga Dios, pero hindi gid malikawan, tungod kita, tao lamang. Kung sa diin pa nga nag-asenso ang pangabuhi ni Pipoy kag Pipay, tuya pa nga nakatipaslong si Pipoy. Nagpauli nga hubog, kag waay makapangompra. Naghibi si Pipay kung ano ang natabo ka na. Iyagin pamangkot, pero waay nagsabat, kag dayon lang naghurago. Ginpabayan dulang ni Pipay para makapahuway, pay naglibog ang huna-huna niya. Nahasol siya, kag waay makatulog hasta mag-aga. Nagsindi siya sang kandila, nagluhod sa altar kag mga muyo. Namangkot kay Lord, kun insa nagpahubog si Pipoy. Unta, masabat ni Pipoy ang matuod nga kabangdanan sang iya nga pagpahubog. Kagdami siguro nga buwas na lang siya mamangkot kung maumpawan na si Pipoy sa kahubog. Ang mga bata naghibi man sa nakita nanda nga nagahibi si nanay nanda. Pagkaaga, ginsigi sumbag sang bata nga lalaki ang ila tatay. Kag pamangkoton, kung insa ginpahibi mo si nanay. Waay magsabat si Pipoy, nga daw nahuya man sa mga bata. Samtang si Pipay, way tingog-tingog, naghanda sang ila pamahaw nga waay sa kaugalingon. Iya lang ginpakaon ang kabataan, kag naghimo sila pakadto sa tindahan para mangompra. Hindi kahibalo si Pipay magsukma kay Pipoy, kag si Pipoy naman hindi man kahibalo magtugaan kay Pipay. Kun insa siya nahubog. Maayo lang kay nakabisita ang nanay ni Pipoy, nagdala sa mga utanon kag kararuton halin sa ilalagwerta. Gintawag niya si Pipay, ginhatag ang mga dala, kag nakita niya nga nagaparang harok pa ang magduha ka mata. Dayon siya namangkot kung ano ang natabo. Sang primero, doon nag-aalaka pa si Pipay nga magtugaan sa matuod. Pero daw may mga nagahutik sa iya nga itugaan para siya ang mag-usisa sa bata niya. Ang duha ka bata nga nag-amen sa ila lola, amo ang una kahambal, nga nagpauli si Tatay Nanda nga hubog kahapon, kag waay makapangompra. Nakibot ang lola, kag namangkot. Insa waay ka kapangompra?
Dayon kay nagsapat si Pipay. Way pagani ako makapamangkot ka na kun insa. Kau abi, palihog pamangkot ka nanay. So gintawag sang nanay kag pamangkoton. Na ano ikaw Pipoy? Nagpauli ikaw nga hubog kag waay makapangumpra? Ano natabo sa imo? Wato waay man ikaw nagainom? Nagsabat si Pipoy. Nahagaran ako ni Islaw sa kasino nga mag-relax sa anay kag mag-inom-inom. Nagbaribad gid ako pay napiritan gid kag nagkomplemento. Do ano gid nga komplemento? Kag waay ron ikaw makadumdum mangumpra? Ay liwata di Tanawa bala anda ko nga halit sang komplemento nga di Way makaturog imo asawa kag nagaparang harok pakahibi ang iya mga mata. Waay ikaw maluoy ka na? Lord, pasayluha ako. Nay, Pipay, pasayluhan ninyo ako. Hindi ron di maliwat pa. Nahuya gani ako kay Pipay kay sa mga bata. Nay, mapanaw ako. Pipay, hindi na ako nagakabagay sa imo. Hindi ko mapasaylo ang akon kaugalingon sa halit nga gintug ako sa inyo sa aton pamilya. Mangita ako obra sa ibang lugar para maserbisyuhan ko ang akon kasalanan. Kagakulangan sa inyo. Hindi na ako diri mahimutang. Nahuya gid ako sa barangay. Gani, magpalayo na lang ako. Kagpadalaan ko kamo sang sustento. Hambal sang nanay. To hindi man ako kumbinsido sang plano mo. Why not stay and reform? Ano imo reaksyon sina Pipay? Sabat ni Pipay, depende ka nanay. Kung malipayon siya pagbiya sa amon, pirit ko diya dawaton sa makinasing kasingon. Maskin masakit sa akong tigipusoan. Naghibi nga nagluhod si Pipoy kag naghambal. Pipay, I repeat, please forgive me. Please, I love you so much. And our children. Kag sa isa ko ka-offense, dili mo gid ako mapasaylo. Ano abitita, kay malagana ni si Pipay sa iya. Ang sabat ni Pipay, kung sa pasaylo, insa hindi ako makapasaylo. Tao lang ako. Ang pamangkot ko, seryoso gid bala ikaw sang imo pagpangayo pasaylo sa aton mahal nga Dios? Kay nanay, sa mga bata, kag sa akon? Kag sa imo promesa, nga hindi mo na to pagliwaton. Nagsabat si Pipoy. Yes, Pipay, seryoso gid ako. Finally, naghambal si Pipay, you're forgiven. Stay and prove to us that you can keep your words. So, ginhakos ni Pipoy si Pipay, ang ilang mga kabataan, so with his mother and said, thank you so much, Lord. Pipay, Nay, salamat gid sa inyo. Thank you, Lord, for everything. By your sacrifice, I am redeemed. By your light, I am clarified. By your love, I am forgiven. That's why, kinahanglan nato nga magpatawad and magkalimot. Forgive people that hurt you, for God will pay you back double or more than that. God calls us to love others, pray for, and forgive those who insult and injure us. Live peaceably with all people, leave revenge to God, and overcome evil with good. By His power, may we overcome evil by doing good, today and every day. Salamat gid sa imong pagbasa, Tita Regine, diri lang anay ako kutob, kag bantayan naman ang sunod nga istorya. Mabuhay kita tanan sa KLP, and may God forgive us our sins, radiate His compassion and mercy to all of us. Sa imo tita, sa imong family. With fervent prayer, in B. Sang Iloilo. Well, may mga hitabo sa kabuhi isang mag-asawa. That's very normal, no? Nga may mga ara hindi pagintindihanay, may ara nga ang mag-asawa daw hindi nila maintindihan ang isa kang isa, may ara nga
do may barrier nga nagapatunga kag may mga times nga ang isa ka partido do hindi makaistorya diretso sa iya nga partner. But that's pretty normal. Sometimes pangayuan lang no sang tiyempo para nga kung magtawhay na ang both parties, ang asawa kag ang bana, pwede na nga maistoryahan kung ano ang natabo. Sa ilang nga bahin, it is good nga ginkonsulta ni Pipay ang iya nga mother-in-law, nga ang mother-in-law amo ang nag-istorya sa iya nga bata kag didto nga nakahambal si Pipoy. So communication man lang no ang kinahanglan kag that is very important sa relasyon sang mag-asawa because kung naga-communicate mas naga-intindihanay. And of course, in the end, kung napautwas ang isa kag isa, kung anong ilang balatyagon, dira kag magapangibabaw ang pagpalangga, ang pag-intindi, kag ang pag-reconcile, magakatabo gid, kag ang pagpatawad. That is one thing also very important. Nga kung nakasala ang bana, patawaron sang asawa, kung ang asawa man ang nakasala, patawaron sang bana. Because if we do not forgive others, ang aton bala kuno nga mga sala hindi man ina pag-i-forgive. So choose to forgive. Thank you very much, it's Imo NB for another beautiful story nga gin-share diri sa KLP. Alas 2:54 ang aton nga oras. Magapanambalik kita pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kon sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi ako
kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos, may imo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa... Bombo padayon na nato na pagdulong sa inyo sa mga makadilingaw ang makasaysayan diri sa kahapon lamang program. For your stories, you can share it. Pinaagi sa pag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga sulaton kag din ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat gid sa kay Baby Aries ang Lambunaw sa iya nga pag-reply sa aton nga pag-remind sa iya about sa ato nga pag-interview sa iya this coming Saturday. Thank you, Gid. Magasunod na mga kabombo, ang inyo naman paborito nga mga dramas every afternoon. Si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. I'll be with you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.